Rai jang gaw, mi sha sara Naw Ding Awng tsun ai hte maren, ndai KBC Karai Masha na lak jet e shawng e na sara lahkawng yan gaw, mali lang lam sha ang ai hku rai nga i, rai yang gaw, ngai gaw grau chyeju hkam la ai, manga lang rai na gaw nga hpang na bat chyawm gaw ngut sai i, dai gaw, ya du mat wa hta e, anhte gade ram tsun mat sai hpe bai tsun ai shaloi gaw, anhte lecture 2 hpe gaw 1 hku na madat ya marit i, anhte yawng bai gumhpawn na ndai download galaw la mayu ni rai jang, 2 gaw 1 hku na madat na she, dai gaw hpa majaw nga yang, ga shaka dingsa hte ningnan lapran na i, dai labau re majaw gaw, ndai mahkrai shawng hkrai dat ra i, dai hku re yang gaw, dai 2 hpe 1 hku madat ya na she, 1, 2 hpe rai sa i nga jang gaw, ndai, she law, 1 hpe gaw 2 hku na bai matut na madat ma jang gaw, rai sa i jang gaw, anhte dai kaw gaw, hpa baw ni tsun mat wa ta ngu yang, anhte, dai ni anhte a laika, Chyum laika gaw lawm taw nga, laika buk 27 gaw, n yin la ai ni a matu gaw, laika buk san san sha re, rai ting, anhte yin la ai a kata gaw, ndai ni gaw Chyum laika tai mat wa ai shaloi gaw, laika law law nga ai ni hta na, ndai gaw hpa majaw Chyum laika tai wa ai, ngu ai hpe tsun wa ai shaloi gaw, daw mali nga ai, ngu na tsun ai gaw, nambat langai gaw, oral period ngu ai, ndai Chyum laika ngu ai tai wa na matu, nambat langai hta gaw, ndai Yesu a lam hpe n-gup ga hku na hkai gara ai daw ladaw, nambat langai nga ai, ngu hpe tsun ngut sai. Anhte ndai n lu madat la ai zawn e ni, dai lecture de bai madat la ga. Lahkawng hta gaw, ndai Yesu a lam hpe wa n-gup ga hku tsun ai hte sha n ngut sai i, ya, ndai eyewitness ngu ai, myi chyaw mu ai ni gaw, gawngwi ngwi si wa ai shaloi gaw, ndai hpe gaw ka jahkrat da ra sai, nga myit dum nna she, ndai ka jahkrat da i, ka jahkrat da na matu hkawn hkrang wa na she, Mahte, Marku, Luka ni, dai hku Pawlu shagun ai laika zawn re ni i, dai hku ka rai na she, dai zawn re ni gaw AD 100 htum wa mahka zawn re hta gaw yawng ngut wa sai. Ndai nambat, ndai ga shaka dingsa de ningnan lapran na ndai lecture 2 hku na i jaw byin mat ai i, rai timung, anhte ya she nnan kaw na bai hkan madat la na ni gaw, ndai hpe mahtang nambat langai hku na madat ya marit ngu i, ndai hpe nambat langai hku na madat ya marit, ngut ai hpang ai gaw, ndai outline hpe anhte atsawm sha hkan yu la ga i, ndai ya hte ndep ai zawn ai ni, ya tsun mat wa mahkra gaw, ndai n tsun shi shaloi gaw, myit na i ga shaka dingsa de ningnan lapran na i, dai hpe shawng madat la na she, ndai bai madat la ga i, ndai hpe bai matut manoi madat la ga, shaloi gaw, nambat langai na num daw stage 1 hta gaw, n-gup ga hku hkai hkrat ai, oral period i, Mahte, Marku, Luka zawn re ni mung, Pawlu mung, ya. Rai timung, ndai oral period kaw e, nanhte anhte hpung woi ni, grau na anhte hpung woi ni sadi ra, yaw, hpa majaw nga ya, KBC Karai Masa dap ni gaw, Chyum jawng kaw sha mai lu sha ai baw hpaji hpe e, hpungtau hpung, salang hpung masha, myit lawm ai hpung masha ni hpe mung, dai hku na jahkrat jaw wa sai re ai majaw gaw, ndai Chyum laika hku lam woi nga ai, nang hpung woi wa, ngai hpung woi wa gaw, dai ni na ban hta woi na hpung masha ni hpe, ndai alu buti hte sha n mai sai yaw, atsawm sha hkrak chye ra mat wa yaw, dai gaw anhte dum ra, ye. Ndai 21st century na hpung masha ni gaw intellectual mung grai tsaw sai re majaw gaw, dai zawn re ni hpe woi na matu ngu gaw, tinang ma hkrak chye ra i, hpung hpe sagu rem wa kaja zawn woi taw nga ai, dai hte sha n ngut mat sai. Intellectual machye machyang gaw mung hkrak re chye chyang ai hte woi awn ra wa shaloi gaw, anhte ni gaw Chyum masa hku tsap ai re majaw gaw, Chyum masa hte hkrak woi tsap lu ra ai. Tinang hkum tinang cross check ra, ngai atsawm chye sai kun, i, n chye jang chye hkra bai hkaja la ra, dai gaw anhte hpung woi ni sadi ra lam, i. Dai, ndai n-gup, wora, ndai gai chye shwi shagu, dai hku woi taw hte n ngut mat wa, i, dai majaw gaw, n-gup ga hku tsun hkai mat wa, ndai period hta e, gospel tradition hku na tsun ai hte, Pauline ni tsun mat wa ai, n bung ai hpe ma anhte asan sha chye ginhka ra ai, ngu tsun sai, i, n-gup ga hku hkai hkrat ai daw hta, Yesu a sape ni, Mahte, Marku, Luka zawn re ai ni, shanhte ni tsun mat ai lam gaw, Yesu a shinggyim sak hkrung lam, gara hku shangai wa ai, gara hku sak hkrung ai, shi a garai shingni gaw kaning re ai, yu yang gaw, oh, Nazaret ga na taw ta sha re wa, hka ntsa gaw lam hkawm wa ai hte, shi hkra ai, jum ai mahkra gaw, asak ni tai wa ai, ndai zawn re ai ni hpe, ndai zawn re ai ni hpe shanhte ni gaw, atsawm sha record galaw da i tsun dan ai. Rai majaw gaw, jahtum hta gaw wudang hta e shi i, jen da hkrum rai, rai timung, lup kaw e nga taw na masha wa i, lup kaw n nga taw sha, hkrung rawt mat ai, ngu ai, ndai gaw, kabu gara laika 4 a, ndai hpang jahtum, jahtum na climax hku tsun ai mungga rai nga. Rai timung, ndai hkringhtawng gaw, hkrung rawt dai, Yesu hte, Pawlu Damasku kaw e hkrum ai shaloi gaw, ya, Pawlu gaw, shi a, ndai kasa laika kaw na shi a shagun laika ni hta shi madung tawn mat wa ai, Pawlu madung tawn mat wa ai, Yesu a lam oral hten hta e hkaw tsun mat wa lam gaw, ndai Yesu gaw, hpan da ai lam mahkra kaw na shawng hkrung rawt wa ai wa re majaw, Karai Kasang a kasha re, re majaw, Pawlu hkaw tsun ai, oral period hta Pawlu hkaw tsun ai mungga madung gaw, Yesu a, ndai si hkam ai, wudang hta si hkam ai hte hkrung rawt ai ngu ai, ndai hkawng gaw madung tawn ai re hpe anhte dum ra ai ngu i, ngai lang hte lang tsun sai i, dai hpe atsawm ai chye ginhka kau ra. Dai majaw gaw, anhte hpung woi ni, hpungtau hpung sarang ni grai myit lawm na, anhte hkaja ai taw ai gaw, anhte hpung woi ni bai rai sa i nga jang gaw, ndai mam mam re hku na sha woi taw hte n ngut mat wa hpe, anhte atsawm sha dum nna, anhte shara sharai ra ai ngu ma i, ngai dingyang tsun taw nga sai i, dai majaw. Dai gaw anhte oral period hta rai sai. Dai nga, ndai hku n-gup ga hku sha hkai re hte gaw, n ngut wa i, Yesu hpe myi jaw mu ai Petru zawn re ni gaw, asak kaba wa sai dingla wa re shaloi, dan re ni i eyewitness ni gaw, gangwi ngwi si wa ai shaloi gaw, nambat lahkawng na stage gaw, hpa baw rai ta gaw, ka jahkrat da ra na hpe dum wa i, written document ra wa. Shaloi gaw, Marku ni, Luka ni i, dai hku ni, kadai mung kadai atsawm sha sawk sagawn na ka i, ka mat wa, ndai ladaw re ngaw. Dai majaw gaw, masum ngu na hta gaw, dai ka, shawng e ka jahkrat da ai, Chyum laika, Yesu a lam hta mahta na bai ka jat wa, apocrypha writing ni, anhte wa additional writing, ya, anhte English hku nga yang gaw, additional writing, shing na non-canonical literature ngu shaga. Ndai apocrypha nga di lachyum hpyan ai, myen hku lachyum hpyan ai shaloi, chyam pe ngu na tsun ai gaw, lachyum shai ai ngu hpe ma ngai tsun dan sai, chyam pe ngu ai lachyum n lu ai, shi gaw, grai secret byin ai, lachyum grai sung ai re ai majaw gaw, bawnu loi n gring ai masha sa hti hkrup jang gaw, dai chyu bai myit i, bri bri bra bra byin nna, dai wenyi mungkan hte chyu sha matut mahkai sha mayu ai baw ni chye byin wa i, anhte shingran laika langai sha lawm nna, dai sha hti pyi manu mana bri bra ai ni, kam ai hku hti na i, mana ruk rak ai ni mung nga i, dai jang gaw, apocrypha kaw na ni bai sa hti dat ai shaloi gaw, mungkan ga ntsa gaw e, tsinyam tsindam kun lama ma kun byin sa i nga jang gaw i, tinang a ndai way out hku na, dai ni hpe sha myit mat wa daw ni mung nga wa chye ai i. Dai re majaw gaw, anhte ka jahkrat da ra, ka jahkrat da mat wa ai daw ngu ai kaw e, ndai tsaban langai htum wa ai, AD 100 htum wa ai aten hta e, ka jahkrat da ngut ai ni gaw, ndai laika ni re ngu hpe e tsun taw sai i, shaloi dai majaw gaw, nang gaw Yesu a lam hpe atsawm chye mayu yang gaw, kasa laika de hkum sa gumhtawn hkawm, Pawlu a shagun laika ni de hkum sa gumhtawn hkawm, oh, i, ndai Hebre law, Yaku law, ndai langai lahkawng pyi Petru, Yawhan dai ni de hkum sa gumhtawn hkawm shi. Four Gospel ngu ai, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, ndai kaw e, atsawm naw hti hkaja, hti hkaja re shaloi mung, mani ma tsun sai, Marku gaw yawng hta jau ai hku na ka da ai re ngu na, dai ni ten du hkra gaw, anhte New Testament scholarship kaw e, dai hku na myit hkrum da ai re ai majaw gaw, Marku kaw e npawt wa tawn u, npawt tawn na hti u, shaloi, nang Mahte ni, Luka ni gaw gara hku bai loi loi edit galaw kaw ai kun i, dai ni bai shingdaw la sa i nga jang gaw mai. Ga shadawn, Marku laika daw kaba 6 i kaji 1 kaw na, wora ndai, dai kaw na hti wa yu shaloi gaw, ya nanhte anhte grai puzzle byin ai, grai question byin ai la. Yesu gaw, shi Yerusalem nawku Htingnu gaw shi hkawng ning sa ngut ai hpang na i, sasana public ministry de e shi ndai lep mat wa, dai laman gaw shi hpa baw galaw taw i, nkau mi gaw, oh, gala mung de guru sa galaw nga, nkau mi gaw, oh, Tibet de lama bungdawji sa galaw nga, bunggi sa galaw nga, gaw re i, gara hku re i, nga i, dai gaw, Marku laika daw kaba 6 i, dai gaw wa hti dat jang nang mahtai lu sai. Shi hpa baw re i, shawa de shi le ai shaloi e, shawa masha ni shi hpe chye gaw, ahta e, ndai wa gaw, Wora nanhte anhte mung chye ai, e, ndai, Nazaret ga, wora ga na dai, anhte nanhte mung chye ai, taw ta, Yesu, laksama wa rai nga ai le, nga e, Yesu hpe latama saya hku na tsun taw nga. Dai majaw gaw shi gaw, ndai public ministry ngu ai, ndai shawa sasana de garai n sa shi de na, shi hpa baw bungli galaw nga ai, ngu ai gaw, lama bung daw ji sa galaw mung n re ai, kawa mung jau jau gan mat ai, i, jau si mat ai re ai majaw gaw, Yuda shadang sha langai a lit dinghku hpe, kanu hpe yu karum ai, laksama bungli galaw sha nga ai ngu gaw, nang atsawm hti yu yang nang chye na re, nang atsawm n hti yu yang chyawm gaw, Marku laika, Mahte laika ni hte e, atsawm sha re na gara gaw e, wa shai taw hpe e nang n lu wa she di ai. Dai majaw, dai ni anhte hpung woi ni mung ndai Chyum laika hpe ndai ji wa ni a makam hkringhtawng ngu ai a ga baw npu gaw, atsawm sha hti hkaja ai lam gaw n nga na e, ndai copy and paste. Ga shadawn, Mahte laika daw kaba 15 mu sa i nga jang, Yesu hte Hkanan num a lam hpe tsun jang gaw, anhte hpung woi ni yawng hkra hkrum ra ai hku na htawn ai mungga gaw, Hkanan num a makam masham dai hta rai nga. Rai timung, nang ngai dum ra na hta, four gospel na yaw shada lam gaw, Yesu kadai re ngu hpe shachyen ya ai re hpe an dum ra. Shaloi, nang ngai shawng mu ra ai mungga hte Karai masa gaw, ndai Chyum daw hku nna, Yesu kadai re ngu hpe shachyen ya taw ai i? Karai a shingni hte shi sa hkawm ai shaloi, ndai Chyum daw hku na Yesu gaw kadai re, hpa baw myit mang ai, kaning rai Karai masa hku tsap ai, kaning rai myu sha lam myit myit nga ai i, hpa baw ni shaga taw ta, dai shawng yu ra hku nga, nambat lahkawng hta she anhte gaw, anhte human part ngu ai, anhte shinggyim masha maga na daw, Yesu hte i connected byin ai, anhte shinggyim masha na daw, hpa baw galaw ra i ngu, dai hpe yu ra, rai timung ya, anhte hpung woi law malawng gaw, application daw hpe e, Yesu hpe yu ra theology dai shara de sa bang kaw majaw, dai ni anhte a ndai Karai masa myit mang ai lam ma progress n byin ai, generation, generation shagu hta ndai Chyum daw hti shagu hpung woi ni yawng le wa mungga gaw dahkyaw dalam sha rai taw, i dai gaw copy and paste sha rai. Dai majaw anhte kabu gara laika ni hpe hti ai shaloi, nambat langai nang ngai myit dum ra hta, kabu gara laika ni a yaw shada lam gaw Yesu kadai re ngu hpe shachyen ya ai re ai majaw gaw, ndai Chyum daw ni hku na Yesu kadai re ngu hpe htawng madun taw ai i, kaning ngu ai Karai masa hpe tsun taw ai i ngu ai, ndai shawng mu hkra anhte gaw chye yu ra ai. Dai lahkawng ngu na daw hta she application ngu na i, aw, ndai Yesu hte ngai hte na anhte shinggyim masha ni a matut mahkai lam hta, gara standard, gara norm hku sa yang, hpa baw ni mai byin wa ai, e, ndai hpe. E, dai majaw gaw, ya, anhte matut na Chyum laika ni hti wa yu shaloi, e, hpung woi ni sha ni, anhte hpung masha ni ma, ya ngai tsun ai ndai, mainly step lahkawng hku na nang hti mat wa yu shaloi, Yesu hpe mu ai lam, mu mada ai lam mung, e, hkam sha ai lam, mu mada wa ai Karai masa ni mung, grai lak lai wa na, fresh, e, insight ni lu na ra ai, ngu yaw. Dai majaw gaw, Yesu a lam hpe e chye majaw, anhte gara de n mai gumhtawn hkawm ai, dai mali hpe atsawm sha hku hkut nai nai hkaja ra. Ngut jang, e, ndai hku na ka da ngut sai, ka da ai gaw pyi naw, ndai Pawlu ka laika ni gaw grai jau ai re ngu hpe anhte dum ra ai, ngu i. Kai dai hpang kaw na gaw, hpa baw rai wa ta ngu ai shaloi gaw, e, stage 3, anti-apocryphal writing, additional writings ni sa wa sai. E, wora shawng e ka jahkrat da ngut ai ni gaw, AD 100 i htum wa mahka hta yawng gaw ngut mat wa sai re shaloi gaw, dai hpe hti re hte she, e, tum ya, Chyum laika kaw gaw, Yawsep gaw jau jau si ai gaw nga, ya lu da ai ma gaw sumpum sumpam bai rai taw, na gara hku i, e, mung seng yen tu rin pyi n nga, du wa jawng she lunghkawng tim ma gaw tanit tayau i, e, dai hku lu taw i, gara hku i, e, n mau sai i, numsha ni law law nga ai kaw na, hpa rai na me, e, Mari hpe, e, wora, Yesu a kanu tai na matu shaga la ai. Hpa baw wa laklai taw na. E, ndai ni le i, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ngu ni gaw kadai, Mawa hkran de na ni i, gara de na ni i, e, Pasi maga de na i, gara maga, e, dai ni yawng ga san ni bai san wa shaloi gaw, dai hte seng i Yesu gaw ma ten hta, Egutu de e sa nga nga, dai gaw hpa galaw taw ai, gara kaw nga, hpa ni byin ai, galoi wa ai, shi ma ten hta gaw, e, Chyum laika kaw gaw, Yesu gaw hkum kawng shingyan kaba wa hte masha man hta, e, Karai Kasang man hta myi man pa wa nga, dai dachyet sha lawm ai, e, just one hint. Dai ngu sa i nga jang, Yerusalem nawku Htingnu de asak 12 ning du loi, Karai Kasang a man gaw shi a myi man sa shadawng dan ai, ndai kawa hte kawa ma lawm let let sa, dai kaw na sha rai sai gaw, nang gaw shi 5 ning, 6 ning, 7 ning, 8 ning hta hpa ni galaw taw wa hpa n rawng ai shaloi gaw, dai hpe bai sawk tam ga, sawk tam rai na she, bai ka jat a, ndai laika ni gaw, AD ndai 200, 300, 400 ni hta gaw, manu mana bai an wa, dai ni hpe nawku hpung nkau mi gaw, jai sha ai, hti ai, ndai, dai ni anhte lang dawng a Chyum laika hte, side by side dai hku na hti na, ndai, baw ta, machye machyang bai jahkum ai daw ni nga, rai gaw, mani ma tsun sai, Apocrypha ngu ai shaloi gaw, ya nang gaw, ndai gaw, ndai dai laika re, ndai ram htat ai pyi naw, buk hkawng re, ya, buk hkawng, ndai gaw anhte MTh ni hpe sharin ai rai sai, ngu jang, ndai ma naw nga, nang, ndai ni naw re. Chyum yu gaw, dai ni nang ndai anhte a 27 re ai Chyum laika ndai hpe chye na lu na matu ngu ai shaloi gaw, ndai laika ni hpe mung anhte chye hti hkaja ra hku rai nga i, ndai hpe non-canonical literature ngu ai. Mawa ni na hpyen du jawng lung na rai sa i nga jang, shi na i ndai, masat da ai hpun da hkrak shang ra i, kachyi mi ra na yawm mat shagu, shi gaw manu n nga sai dai hku n re le, yaw ya ndai Apocrypha New Testament ndai ni gaw, dai n re jahpan gaw lawm mat ai ni nga i, nkau jang gaw, sep kawp n bang mat sai zawn re ni mung nga. Yu, dai gaw hpa baw ni lawm ai i nga, nambat langai gaw, Apocrypha Gospel ni nga. Ya anhte lang taw nga ai Chyum laika gaw, Gospel ngu ai shaloi gaw, mali sha nga. Rai timung, ndai gaw yu dat yaw, Birth and Infancy Gospel, shangai wa ai, Yesu a kaji ai ten na lam zawn re ni yaw, gade nga ai, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 6, 7 naw nga shi ai. The Gospel of Ministry and Passion, Yesu sasana galaw ai hte seng ai, ndai laika ni mung gade naw nga i ngu, dai hte naw nga e, yu yaw. Ya. Ngu jang, yaw, ndai shi sasana galaw gaw ai, Pilat cycle ngu ai, Pilat gaw kai shi, anhte Chyum laika gaw rai jang gaw, ndai Pilat na ahkang ganda gaw, kai katun ai chyi sha law, rai timung, ndai gaw, oh, Pilat shi wa, gara hku galaw ai shi, i, ndai Claudius hpe laika ga ni, Tiberi hpe laika ga zawn re ai lam ni, i, ndai zawn re ai ni, ngu sa i nga jang gaw, Pilat hte Herod dai hku rai na, laika ga hkat ai ni, Tiberi hte Pilat laika ga hkat ai zawn e, Yesu a lam hte seng na ga hkat ai zawn e ni, kai naw nga ai hku rai nga e. Ngu jang, Apocrypha kasa laika, yaw, kasa laika, Andrew a kasa laika, i, Yawhan a kasa laika. Ya anhte lang taw nga ai kasa laika gaw, kasa Pawlu a, ndai shamu shamawt ai lam hpe Luka gaw madung ka mat wa ai ram rai nga ai. Rai timung, Andrew, Yawhan, i, ngu sai, ndai zawn re ni, grai naw nga she yu dat yu yaw, i. Dai majaw ya, ndai hpe yu sa i nga jang, i, nkau mi nanhte Chyum jawng pyi grau sa mat, grau sa wa mayu na le, i, anhte hpung woi hpung jat ni sa ra. Ya nkau mi gaw anhte, oh, i, oh, BTh ngut da ai ni, oh, Mao Zedong hkyik kaw na ngut da ai rai timung, hpung jat mung n chye. E, dai hku rai na, ndai Chyum laika gaw, tingnyang anhte gaw hkaja taw ra ai, e, masha gaw hkaja ai lam hpe jahkring kau sai kaw na gaw, ndai si ai hte maren sha rai, lupwa kawng n du ra, atwi hkaw n dep mat ai, si mat ai lam si sha re, e, dai hpe anhte dum ra, grau na anhte hpung woi ni lit nga hpe tsun taw nga, e, hpung masha ni chyawm gaw shanhte na lit kai galaw, atsawm sha galaw taw nga le, e, ndai hpung woi ni hpe yu lanu lahku ai, e, mung seng yan tu ring bang nga, shingtawn ban pyi n hkai sha ra hkra, e, hpakyi pyi n hkai sha ra hkra, jaw lu jaw sha, anhte hpung woi ni mahtang she, mam mam rai na bungli galaw ai, dai hpe sharai ra ai, atsawm sha, Karai mungga hte re ai machye machyang hpe sha gaw, anhte hkrak dai hku ni chye jaw ra ai, e, ngu jang yaw, Apocrypha Epistle, e, shagun laika ni gaw mung, yaw, grai naw nga taw nga, nang hti hkaja ra ai, yaw, dai gaw, Apocrypha, Apocalyptic nang shingran laika, anhte gaw, nga, anhte lu ai shingran laika gaw, Yawhan a shingran laika dai langai sha lu i, ya nang gaw, grai naw nga shi hpe anhte gaw dum ra. Ndai ni gaw anhte, Chyum laika hku n hti tim, oh, dai ten hta e, shingran, i, ndai jahtum nhtoi na lam hte seng ai hpe hpaw hpyan dan hkrum ai ngu ai ndai ni gaw, Yawhan hpe sha n rai nga hka i, kadai ni hpe mung naw re ngu ai, ndai ni hpe mung anhte lu hti hkaja la lu na matu rai nga. Dai majaw ya dai ni gaw, ndai stage 3 kaw na i, bai ka jat ai laika ni kaw na, ngai ndai hte hpe tsun dan na i, aten law na kun, n law na kun gaw n chye sai i, rai timung, ngai ndai hte hpe maumwi hkai mat wa na re i. Nambat langai gaw, The Gospel of James, Yaku ka ai, i, ndai kabu gara laika gaw e, hpa baw rawng a ta nga yang, hpa majaw Mari hpe lata la ai, i, hpa majaw Mari hpe lata la ai, ngut ai hpang e, Mari hpe Mari hpe hpa majaw i lata la ai, ndai wora Yesu shangai wa ai aten hta e, hpa baw ni byin ai, gara kaw shangai ai, ndai ni hpe ngai tsun mat wa na re, dai majaw, ya anhte ndai maumwi hpe hkan madat ai shaloi e, yaw, ndai maumwi hpe hkan madat ai shaloi gaw, ngai gaw nanhte ni hpe, ndai non-canonical literature kaw na tsun dan ai hpaji machye machyang re i. Ya shing ndai kaw na hpe anhte gaw madat la ngut ai hpang she, gara hku tsun na ta? E, Sarama Seng Ja tsun yang, Yawsep gaw shingkra re da, nga di i, ngai na. Dai hku ngu n tsun ai sha. Apocrypha kaw gaw dai hku re ngu ai hku na mahtang anhte shiga ya marit i, dai majaw gaw. Ya ngai gaw, hpa majaw, Mari hpe e, ndai Mari gaw hpa majaw Yesu a kanu tai wa ai, ngu ai lam hpe e, dai hpe shawng tsun mat wa na i. Numsha ni law law hta na, hpa baw majaw, Mari hpe e, ndai Yesu a kanu tai na matu lata la a ta, ngu ai na i, mabyin npawt nhpang gaw ning rai nga. Mari ngu ai wa na kanu na mying gaw Ana da, i. Nang she, ndai kawa na mying gaw, ndai Joiakim ngu ai i, Joiakim ngu ai wa re da. Mari a kanu kawa ngu na, shan kanu kawa na mying gaw Ana hte Joiakim ngu ai re ai da. Rai gaw, ndai Joiakim gaw Israela amyu lakung 12 kaw na nga sa i nga jang gaw, shi gaw ndai grai lu su ai wa re ai da. Ndai alu adan ni bang ai shaloi mung, Karai Kasang hpe galoi mung bang ra ai hta na htam hkawng hkawng bang ai wa re da. Rai jang gaw da, ndai Madu a nhtoi ngu ga le, Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ra na nhtoi du wa re shaloi gaw she, Joiakim gaw shawoi na hte maren shi gaw i alu adan bang na matu shi gaw hkyen ai da, hkyen re di grai hkyen ai shaloi she, shi hpe wa ndai Rubin gaw tsun ai da. Rubin gaw tsun ai da, gara hku tsun ai i nga sai nga jang she, nang shawng i ndai Karai Kasang a nta de alu n mai jaw ai, ngu da. Shi gaw, hpa baw majaw ngu san ai shaloi gaw she, nang gaw Israela nta na i ndai mayat maya lam n nga le, dai ten du hkra gaw, Ana hte shan hkawng gaw kasha n lu ai. Re majaw, nang na hkungga shawng i ndai Yerusalem nawku Htingnu de n mai jaw ai, ngu na she, Rubin gaw dai hku ngu na tsun ai shaloi gaw she, Joiakim gaw ga yawn mat ai da, e shi ga yawn ma re shaloi gaw she, ga shaka dingsa gaw e, Israela nta, e, nta kaw na, dinghpring ai masha ni kashu kasha n lu ai wa mi nga ai kun, ngu na she, shi gaw hkan sawk sagawn dat yu ai shaloi gaw she, Abraham mung jahtum e lu ai bai rai i, dai hku rai, dai zawn re ai ni bai mu wa re shaloi gaw, ga, ngai gaw Karai Kasang kaw na ari hkrum ai wa rai sam sai, Karai Kasang kaw na ari hkrum ai wa rai sam sai, ngu na she, shi gaw alu mung shi shawng mayat maya lam n nga majaw, n mai bang ai nga hkrum sai rai ring hka. Ya ndai, bai yu dat sai nga jang mung, Abraham mung gade ning na lim i kashu kasha bai lu re na, kaga Isak ni i Yaku, dai zawn ni mung yawng bai dai hku byin taw shaloi gaw, shi gaw grai mau mat na hai, shi gaw ndai God talk ngu ga le i, Karai Kasang hpe ga shaga aten la na matu, shi hkrai sha, nam mali de sa mat ai da i, shi grai grai myit n pyaw mat sai le, rai gaw, dai hku re na sa mat yang sha, ndai madu jan Ana bai rai sa i nga jang gaw she, ya madu wa mung, dai hku na i, shi na shi nam mali de sa na shi dai hku wa nga mat. Re a majaw shi gaw, lam lahkawng a majaw shi hkum shi yawn madai ai da. Nambat langai gaw, madu wa tawn da kau hkrum ai, i, jahkring mi tawn yang tawn ai rai na le, rai tim shi gaw, madu wa shi hpe tawn kau ai re majaw shi gaw, grai grai sui mat ai le, i, grai myit n pyaw mat sai le, dai hku re na, dai na majaw yawn ai da, rai na she, ndai lahkawng ngu na hta gaw, i, kasha n lu ai a majaw mi shi gaw yawn madai na she, i, I will mourn my widowhood nga na she, i, I will mourn for my childlessness nga i, kashu kasha n lu ai a marang e, shi dai hpe hkrap ai hku rai nga i, myit n pyaw rai na she, dai hku rai nga, hku rai nga. Rai she, ndai shi na mayam numsha wa pyi naw, shi hpe roi roi nga na i dai hku sa shaga rai majaw wa, Ana gaw grau myit n pyaw hku rai nga, grau myit n pyaw mat ta. Rai sha, shi na shi da, ndai shi gaw, shi na nta sun gaw e shi gaw lam hkawm, lam hkawm chyai, lam hkawm chyai let she, lamu ntsa de shi gaw dai hku yu na i, dai hku akyu hpyi le, akyu hpyi re shaloi gaw she, shi hkum shi mung i, shi shut ai ni hpe mara, shi yin la, ngu sa i nga jang, oh, ngai gaw kashu kasha mayap maya lam mung n nga, ngai gaw dingnye lu sai, hpang ya ngu rai na she, shi na shi hkrap, dai na she, ndai Karai Kasang hpe hpyi nem tawngban, dai hku ni galaw re shaloi gaw she, hpa baw rai ta nga, behold, an angel of the Lord appeared to her and said, Karai Kasang a lamu kasa wa shi wa dan pru wa gaw nga, dan pru wa na she, hpa baw tsun ai ta nga yang, Ana e da, nang na akyu hpyi ai ga, Karai Kasang na ya sai da, nang ma lu wa na re da, rai sa i nga jang she, nang kaw na, shangai na, hkritung kaw na shangai ai ma ndai gaw, mungkan ting hpe ga shaga, mungkan ting a ndai kajai gara ai hkrum na ra ai, ngu na tsun ai da. Shaloi gaw shi gaw, Ana gaw grai myit pyaw mat sai da, Ana gaw grai myit pyaw mat na she, Karai Kasang ngai hpe ndai hku na shaman ai re nga jang gaw, num mi rai rai, la mi rai rai, ndai lu wa ai kasha hpe e, ngai gaw, Karai Kasang a nta a matu jaw na re, ngu na she shi gaw ga shaka tawn ai da. Ndai hku rai ti she, lamu kasa gaw, Ana kaw shawng, Ana kaw shawng sa rai na she, ma lu na re lam hpe tsun ngut re hpang she, lamu kasa lahkawng gaw bai, oh, nam mali kaw e nga taw nga ai, Ana na madu wa i, ndai Joachim kaw bai sa ai da. Shaloi gaw, Joachim kaw e lamu kasa ni gaw, Joachim da, nang kyu hpyi ai ga Karai Kasang na ya sai da, nang ya wa sanu, na madu jan, Ana gaw shi i kashu kasha lu na re, ngu na tsun ai da. Shaloi gaw, oh, shi mung grai kabu na she, nta de, grai kabu na she, nta de wa mat sai da, nta de wa ma rai na she, shi gaw nta du hte shi hkring la, hkring la rai ngut ai hpang e gaw, shi jaw mayu ai alu atan ni mung ya gaw, madu jan mung ma gun sai re majaw gaw, Yerusalem nawku Htingnu de mung, shi shawoi na hta, dai hku ni grau jaw sai hku rai nga. Rai sa i nga jang gaw, ndai hkritung na ma, ndai gaw, ndai shangai na gu wa sai hku rai nga, shata 9 du ai shaloi gaw, Ana gaw ma shangai sai da, shaloi gaw, hpa baw shangai rai ngu san dat yu shaloi gaw, num kasha re ngu da, dang gaw, oh, shi gaw, grai kabu sai da, grai kabu rai na she, ma ndai gaw, shi gaw ndai, Mari gaw shata 6 sha naw re shaloi gaw she, kanu gaw shi hpe she, ndai tsap shangun ai hku rai nga, dai hku tsap shangun re shaloi gaw she, ma daw wa lam hkawm mat da, lam hkawm mat ai, shi na shi lam hkawm mat, seven step hkawm ai hku rai nga, lahkam sanit hkawm ai da. Mari wa, shi na shi lahkam sanit hkawm re shaloi gaw she, ndai Mari na kanu gaw yu di she, dai ni kaw na, nang ndai, oh, Madu a nta de n du dingsa gaw, nang ndai ga de n hkawm sanu ga, ngu di she, Mari, shi kasha Mari hpe yu na matu, ndai mara n kap ai, san seng ai, shi nta na mayam num mayam la zawn e hpe laksan dai hku ni san na she, dai hku na, Mari hpe yu shangun ai hku rai nga. Anhte myi yet Mari tsun da ai ga gaw anhte dum ra i, dai gaw hpa baw ta nga, numsha mi rai rai, lasha mi rai rai, Madu a, Karai Kasang a nta a matu ndai ma hpe ap na ngu ai ga hpe dum ra i, ndai, wora Samuela hpe ap ai zawn re i, dai mabyin hte chyi mi bung ai hku rai nga. Rai sa i nga jang gaw, Mari gaw 2 ning du ai shaloi gaw, da, ndai shan, Ana hte Joachim gaw, shan hkawng Karai Kasang hpe jaw da ai ga, ga sadi hpe dum sai le i, dai hpe dum rai na sha, hpa baw rai ta nga sha, anhte da, Yerusalem nawku Htingnu de sa ga, ndai ma hpe ya gaw, ndai, wora, Karai Kasang a nta de ap ra sai, ngu da, dai hku rai rai na she, ya, 2 ning shaloi gaw shan wa de, shan la de hku nga bawng ban hkat na she, 3 ning du hkra sha gaw la ga, chyu di chyu hka du hkra sha gaw la ga, ngu na she, chyu di chyu hka du hkra la ngu re hpang she, shanhte ni gaw, ya gaw ngai i ndai grai galu ai le, grai galu ai ndai hpe ngai i, kuji kuyang gaw n lu tsun dan se i, ndai mabyin hpe kadun ai hku na bai tsun ma, kaga ma grai tsun dan mayu le, ngai i aten n law taw nga i, dai majaw la. Re majaw gaw hai, 3 ning du ai shaloi gaw, Mari hpe shan hkawng gaw, oh, Yerusalem nawku Htingnu de woi sa wa rai na she, hkinjawng wa lata gaw ap ai yaw, ap re shaloi gaw she, shan hkawng gaw, shan a ma hpe Karai Kasang a nta gaw ap da na she, bai wa re loi gaw she, i, ma wa shan hkawng hpe myit dun nna, i, myit dun nna wa, hkan wa mayu taw na kun, ngu na grai tsang ai hku rai nga, rai timung she, Mari gaw Karai Kasang a nta gaw e, Karai Kasang a masha ni hte wa hkyik hkyik hkak hkak rai na she, pyaw nan taw hpe shang hkawng gaw mu na she, myit wa ai nga ti she, shang hkawng gaw nta de wa mat wa ai, da e, shang hkawng gaw nta wa mat wa na she, ya shan a kasha hpe gaw ma ten kaw nna, Yerusalem lagu htingnu kaw e, Karai Kasang a nta gaw ap kau sai, yaw dang she, ndai Mari mung, da e, kaji ai ten kaw nna e, lamu kasa jaw ai malu masha ni hpe e, sha wa ai re ai, da. Yaw ring she, ya shi asak 12 ning, Mari asak 12 ning du wa ai shaloi gaw, dai Yerusalem lagu htingnu na hkinjawng ni gaw, shanhte gaw bawng ban sai, da, i ya, mahkawn ndai ya, mahkawn tai wa hkyen sai, i ma ndai gaw mahkawn de rai wa sai. Shaloi gaw, shi mahkawn tai wa na e, i, wora lera agung alau ni a majaw, Karai Kasang hpe ap da ai ndai hkungga, Karai Kasang hte seng ai ndai hkungga gaw, awu asin n byin u ga, i, shi hpe lit la yu ang na masha hpe anhte atsawm lata na ap ga, aten n du shi yang e, dagu la maru marang amyaw amya ni n tai mat na matu, ndai shi hpe atsawm sha lit la na yu na masha hpe ap ga, ngu na tsun ai da. Rai gaw, ndai hkinjawng wa e, Zekaria gaw, shi gaw akyu hpyi e, akyu hpyi re loi, ndai Mari hte seng na, anhte gara hku dawdan ra na, kadai hpe ap na, ngu ai hpe she, Karai Kasang hpang de akyu hpyi shaloi gaw she, Karai Kasang gaw kaning ngu ai i, nga loi gaw, Zakaria e, Zakaria e, nang e, ndai Israela nta na shingkra ni hpe e shaga u, e, shingkra ni yawng hpe e shaga mahkawng da u, e, shaloi nang gara hku galaw na ngu hpe e, ngai tsun dan na, ngu da, kadai hpe ap ra na ngu ai, dai gaw e, Karai Kasang gaw madun wa na re, ngu da. Rai sa, ya Yawsep mung, nang hkinjawng ni shaga ai nga hte maren, shi mung shingkra rai taw sai, i, shingkra rai rai na she, Karai Kasang shaga ai nga hte maren she, shi mung galaw taw ai bungli hpe tawn da rai na she, shi gaw sa wa sai da. Sa wa re shaloi gaw she, ndai hkinjawng wa gaw shanhte ni hpe dawhkrawng ngu ga le i, rawt shingna tuk ngu ai dawhkrawng ngu ga le i, ndai langai ngai ma la sa shangun ai na she, dai shingkra ni la sa ai dawhkrawng hpe she, hkinjawng wa gaw yawng gumhpawn la na she, Yerusalem nawku Htingnu de ndai dawhkrawng ni hpe i, Karai Kasang hpang de ap ai la shawng ap re shaloi gaw she, Zekaria hpe Karai Kasang gaw gara hku matsun ai i nga yang, ya ndai dawhkrawng hpe madu ni hpang de bai jaw shaloi e, kumla, namik kumla le wa ai hku madun dan ai wa gaw, Mari hpe lit la yu lanu lahku ra na wa re, ngu na tsun ai. Dai majaw sha, Zakaria gaw i shi akyu hpyi rai na bai la le wa da sai, dai dawhkrawng ni hpe she, shingkra ni hpe i, shanhte na langai hpang langai jaw da, kadai kaw mung hpa namik kumla n pru ai da. Shaloi gaw, Yawsep kaw e ndai shi na dawhkrawng du wa ai shaloi gaw, dai dawhkrawng kaw na she hpa baw le wa i nga she, hkrudu le wa da, hkrudu le wa rai na she, ndai hkrudu gaw da Yawsep a baw kaw wa hkring ai da, shaloi gaw, Mari hpe shi gaw lit la yu ra na, lit ang wa ai hku rai nga. Shaloi gaw, hkinjawng wa gaw shi hpe tsun ai da, Karai Kasang gaw nang hpe ndai hkawn sek shayi sha hpe yu na matu, i, lit jaw na, i, lit jaw ai hku nang hpe lata la sai, ngu na she Yawsep hpe tsun ai shaloi gaw she, Yawsep gaw kai, kai ning tang ai i shi wa, ngai dingla sai, ngai gaw kasha ni mung grai lu ai i, kasha ni mung lu ai, ngai gaw dingla mung dingla sai, shi gaw ya she ma, numsha ma sha naw re ai. Ya ngai wa, ngai ram dingla taw sai wa, ya she numsha ma ndai hpe e, ngai la na, she ra sai i nga jang, Israela nta hta e, ngai gaw shanhte na ha ta le i, ndai ya Facebook gaw ha ha jaw ai hpa i, na-u myen nu chai nga na i, dai hku rai na, ngai hpe e mani ya na ra ai, ngu na tsun ai hku rai nga. Shaloi gaw, hkinjawng wa gaw tsun ai da, nang Karai Kasang hpe n hkrit n ni? Karai Kasang shatsam ai lit hpe e n la kau ai, i, ndai masha ni hpe Karai Kasang gaw gara hku ari jaw ai, nang n dum ni? I, Datan ni, Abiram ni, Kora ni, Karai Kasang hpe e gumlau ai shaloi, hpa baw byin ai ngu ai hpe e nang n mu ai i? I, dai re ai majaw gaw, Yawsep e, nang atsawm myit yu, ngu da. Rai sai nga jang gaw, hpa ngai gaw, Yawsep gaw kaning n chye di mat wa sai i, re ai majaw she, shi gaw, Mari hpe shi gaw, shi la ang mat wa ai i, rai timung, la ang ai ngu timung, ma naw ya 12 ning sha naw re majaw, hkum shan kanawn mazum ai ni n mai galaw shi i, shi aten du ai shaloi she, hkinjawng ni mung chye yawng chye rai lai, wu wu di di, ndai tara shang hkungran poi galaw ra, dai aten n du shi du hkra, awu asin n byin mat na matu, Yawsep a ndai up hkang ai npu gaw Mari gaw atsawm sha galu kaba wa na matu, dai hku rai nga, dai hku ap ai rai nga yaw. Rai nme she, shi gaw Mari hpe tsun ai da, Mari e da, ngai gaw nang hpe e, Karai Kasang a nta kaw na, kumhpa hku na lu da ai sha re, nang gaw numsha ma sha naw re. Dai re majaw da, ngai nang hpe nta kaw tawn da na kau na da, ngai gaw laksama bungli hte rai na i, ngai bungli naw galaw hkawm mat na i, nang nta sin di nga le, shi nta sin di nga i, shi gaw bungli ni galaw hkawm mat na, ngu na she. Dai hku ngu tsun ai hku rai nga, dai hku rai na she, Yawsep mung gaw bungli galaw hkawm mat sai, Mari mung nta gaw, nta bungli ni galaw rai let she, dai hku di nga taw sai le, ma sup dat chyai dat ai. Shaloi gaw she, ya ndai Yerusalem nawku Htingnu gaw she, hkinjawng ni gaw, anhte ndai Yerusalem nawku Htingnu na ga laga ngu ga la, veil la, ndai sumpan grang ndai hpe galaw ga, nga di shanhte gaw bawng pan ai hku nga, bawng pan re shaloi gaw she, ndai san seng chyoi pra ai Hebre num ni mung rai ra na he, Mari hpe mung i shaga rai na she galaw shangun dai hku ni galaw da. Rai na she, Mari gaw pungman na hku, regular na hku sha shi i, dai hku ni nga taw rai law gaw, kalang mi na shi hka bu hpai rai na she, hka sa ja sa wa ai shaloi gaw da, shi hpe, anhte ndai, anhte Chyum laika gaw lawm ai ga rai sai i, ndai Mari gaw lamu kasa du ai nga i, ya ndai gaw lawm hpang wa hku rai nga ai gaw, Mari gaw lamu kasa du rai na she, i Karai Kasang, tsaw htum ai Karai Kasang kaw na myi man jaw hkrum ai jan e, i Karai Kasang gaw nang hte rau rai u ga, ngu da. Rai na she, dai anhte Chyum laika gaw lawm ai sai, nang gaw Karai Kasang a kasha hpe shangai na matu lata la hkrum ai num re, ngu na tsun ai da. Ngu ga, Mari gaw, gara hku byin wa na, i ngai, i, ya she, I'm just a girl, le, i, ndai num ma sha naw re, le, be ma n lu ai, i, ndai dinghku de la ma n chye, ngu shaloi, ndai gaw Karai Kasang a galaw lam hku na byin wa na re, ngu na tsun ai da. Dai hku rai rai na she, ndai shi gaw, dai hku na Karai Kasang shatsam ai hpe hkap la sai i, hkap la re ngut ai hpang e, gara hku byin wa na re gaw shi mung i, ndai numsha ma han naw re majaw shi mung daram n chye ai, rai timung, kan kaw na ma gaw, shi gaw lamu kasa du ai hpang na gaw, kangwi ngwi kaba wa she n rai i, dai gaw, ndai Luka laika gaw lawm ai, ga si ma bai lawm wa sai, dai gaw hpa baw ta nga, shi gaw shi, ndai Elizabeth kaw sa tam ai, Elizabeth kaw sa tam ai shaloi gaw, Elizabeth gaw, i, ndai Mari sa tam ai majaw, kabu ai lam dai gaw lawm wa ai hku rai nga. Dai hku rai rai na she e, yaw, ya ndai zawn re, byin ai ten gaw, galoi re sa i nga jang gaw, ndai 15 ning hte 16 ning lapran re ai da. Rai gaw she, mawk ya shi ma hkum hte re, shata 6 re shaloi gaw she da, Yawsep gaw pungman na i shi, sumtsan de e, ndai nta gap gap re, gap hkawm ai le, nta galang mi gap hkawm yang gaw, shata 6, shata 7 galang lang gaw, shaning kaba hku mung na na re ai da, Yawsep gaw. Rai gaw, ndai lang na wa yu ai shaloi gaw she, Mari gaw, ya teng rai na she, ma hkum rai di nga taw hku rai nga, gaw she, shi yung i, shi hpa galaw da lam n nga sai nga jang gaw, shi gaw yawn madai sai da, yawn rai na she, hkrap ai da shi i, manu mana yawn madai let e hkrap ai hku rai nga, hpa majaw hkrap ai i nga she, nambat 1 gaw, Karai Kasang kaw na lu ai ndai kumhpa hkawn sek shi sha hpe, atsawm n lu makawp maga dat ai majaw gaw, ya ndai ma hkum rai taw sai. Lahkawng hta e, shi a nta hpe ndai zawn awu asin galaw na roi ai gaw, kadai wa re i? Mari gaw hpa majaw ndai zawn re lam hpe, ndai amu ni hpe shi n nga ai ten hta e, galaw na hku dawdan ai i, ngu na she, hpa baw ta, wora Mari hpe mung san ai da, hpa baw majaw nang dai hku galaw ai, dai ram san seng chyoi pra ai nawku Htingnu kaw kaba wa ai nang, lamu kasa ni jaw ai malu masha, hkinjawng wa sha ai malu masha ni sha na kaba wa ai nang wa, hpa majaw nang dai hku galaw i, ngu na gaw, Mari gaw, ngai n chye ai, ngai n chye sha ngu ai, ngai n chye, ngai n chye sha nga, shi mung kaja n chye ga rai nga ai, ngai n chye law, ngai n chye law, ngu ai. O, lamu kasa shi hpe tsun da zawn re ni gaw malap mali rai mat sai le, dai hku hkap la ngut ai hpang e, tsawmra na ai hpang she byin ai mung mai byin ai la, galang da ma hkum byin ai mung mai byin ai, rai gaw, ngai n chye ai chyu nga, dai gaw Yawsep gaw, kai, mau sai, rai gaw Yawsep, anhte Chyum laika, Mahte laika gaw, Yawsep gaw dinghpring ai wa re ai majaw gaw, Mari hpe shawa daw tsa man gaw, i, n kam jahka kau ai na majaw, shi gaw, shi na shi zim rai di i, ndai dat dat na hkyen ai nga, anhte wunpawng la ni hte n bung ai i, wunpawng la ni ma rai gaw, dai lama ma byin sa i nga jang gaw, garu kachyi shawa sha hte rai na, shangut yang shangut na le, Yawsep gaw shi gaw, zim sha rai di, dagu di na hkyen ai. Hpa majaw ya sa i nga, shi gaw myit dai da. Lama ndai shi kan kaw na ma ndai gaw, shi tsun ai hku, i, mara n nga ai hte lu wa ai ma rai sa i nga jang gaw, ngai gaw, shawa daw tsa man gaw e, shi a amu ndai hpe shadan shadawng dan ai a marang e, shi hpe nlung hte kabai sat kau yang, mara n kap ai sai jahkaw ai na tai hkan gaw ngai tai wa lu ai. Dai gaw ngai gaw Karai Kasang hpe gumlang ai masha bai tai na rai. Lama shi a kan kaw na ma gaw, rai n kai re hku na lu wa ai hpe e ngai n shadan shadawng jang gaw, mara galaw da ai masha wa a tengman ai lam hpe ngai gaw sakse n, tengman ai hku n tsun ai a marang e, Karai Kasang ngai hpe ari jaw na bai rai. Dai majaw shi gaw, myen hku tsun nga nga yang gaw, malu ta, malun ta, dai hku du mat wa ai shaloi gaw, shi gaw, hpang jahtum gaw, shi na shi sha zim rai di e, hkawm mat na hku na hkyen ai hku rai nga ai shaloi gaw, lamu kasa, shi kaw du na she, Yawsep e, daram ram ma mung myit hkri lit li gaw hkum rai taw, i, ndai gaw, kadai la na lachyet n re ai, joi pra ai wenyi na lachyet re ai lam hpe bai tsun ai loi she, Yawsep gaw, i, myit zim nga mat ai hku nga, dai she, ya Yawsep gaw sumtsan kaw na laksama bungli galaw na du wa ai nga shiga kaw nna, rai timung Yerusalem nawku htingnu de gaw myi man n wa madun rai shaloi gaw, ndai kadai du wa ta nga yang, Anas ngu ai, i, Anani ngu ai, tara laika ka sara wa gaw du wa a da, du wa rai na she, taw nang gaw sumtsan kaw na du wa timung, Karai Kasang a nta de myi man mung n wa madun ai gaw, gara hku ngu sa tsun ai loi gaw, Yawsep gaw, ngai naw ba ai majaw hkring la na matu re, hkring la taw ai re, ngu tsun ai da. Rai timung, hai ndai Anani laika ka sara wa, kadai hpe mu mat dai i nga yang she, oh, ma gun na dung taw, Mari hpe mu ai shaloi gaw, woi, shi gaw, ha, ndai anhte na Yawsep gaw, anhte grai kam di yu ngu i, na ndai ap da ai, ndai Mari hpe, tara shang n hkungran ai sha, dai hku na lagu lagim rai na nga sha kaw na ya, ma shagun da sai, nga na shi wa e sha she na matu nawku htingnu de lawan gat wa na she, hkinjawng ni yawng hpe tsun dan sai da, woi, nanhte anhte grai kam di ap da ai, ndai Yawsep gaw, woi, ndai hkawn sek 10 sha, aten ba n du 10 yang wa shi, tara shang anhte yawng hte mung, a man gaw mung n hkungran ai sha, ya shi ba nya di kau na i, ma hkum rai taw sai law, nga loi sha, Yerusalem nta na hkinjawng ni yawng mung i myit ru mat na she, hkawng yan hpe shaga da sai hku rai nga. Hkawng yan hpe shaga da re shaloi gaw she, sa wa sai da, sa wa re loi gaw, Yawsep mung, ngai hte kanawn ai lam n nga ai, ngu tsun ai da. Mari mung, ngai mung kadai la hte n kanawn ai, chyu ngu da. Yawng gaw baw machyi sai da, yawng baw machyi le. Kanawn ai lam n nga, nga, ura wa mung hpa ngai hpa n galaw ta law gaw nga na rai jang gaw, dai kan wa rai gaw tit tit bai rai taw i. Kan gaw bai tit tit bai rai taw rai shaloi gaw, rai jang gaw, gai rai sai da, nanhte dai daram ram n yin la hkraw ai, i, ndai hpe e, Karai Kasang sha, i, mara nga nga madi madun sanu ga, ngu na hai na drink test la. I, masu ai rai jang gaw, ndai hkinjawng wa hkyen lajang da ai, ndai hka hpe e, lu ai rai sa i nga jang, i, si mat na, i, dai hka hpe lu na, hkawng yan hpe nam mali de dat dat na, shaloi e, si mat ai rai jang gaw, hkawng yan gaw mara lu ai. Rai timung, dai hka hpe lu ngut na n si ai sha, hkawng yan gaw bai le wa ai, nam mali de sa ngut na bai le wa ai, na n si ai sha le wa ai, nga jang gaw, mara n nga ai, ngu ai kumla. Dai majaw gaw, hkinjawng wa gaw shi lajang da ai, i, ndai drink test hpe she, hkawng yan hpe jaw lu ngut jang she, nam mali de dat dat ai, i, dat da re law gaw, lahkawng yan wa she asak hkrung let bai wa ai hku rai nga, hkawng yan wa, i, bai wa, kadai mung kadai sa re na bai wa, hkawng yan asak hkrung di bai wa re shaloi gaw, hkinjawng wa gaw kaning nga i nga loi gaw she, Karai Kasang e pyi da, nan hpe mara n nga ai, ngu na i madun ai rai yang, anhte gaw nan hkawng hpe kaga mi jeyang na lam n nga ai, ngu na, ndai amu gaw Karai Kasang kaw na galaw ai rai sa na re, ngu ai ndai hpe hkap la kau ya mat ai da. Dai hku rai na, dai ma hkum byin ai kiksa i makau grup yin kaw na mung dai hku ni le sai le i, dai hku ni mung hparan ngut sai le. Rai sa ya, shangai na aten du re shaloi gaw, Augustu hkawhkam gaw, i, ndai kadai mung dai tinang hte e seng ai ni, tinang a ndai yuptung jahpan wa ba nga i, Luka laika gaw lawm ai dai bai shang wa sai. Shi mung Yuda mung Bethlehem de sa wa sai da. Shi mung ndai Dawi a aru rat na re majaw i, mying bang na matu sa wa, sa wa re wa, sa lam gaw she, Mari hpe chyu sha shi gaw ndai, she law, hpa baw ta, lawze kasha ngu na i, dai gaw jawn shangun ai hku rai nga, ma hkum byin ai shaloi, ma hkum byin ai re majaw gaw, shi mung woi sa mat. Shaloi gaw she, Mari wa she, kalang mi rai gaw, grai grai mani dat, kalang rai gaw, grai grai yawn grai hkrap dat, i, rai na she, shi na myi man nsam gaw wa, masha lahkawng a kumla wa she, galoi mung dai hku madun taw gaw rai nga, Mari gaw. Yawn ai hte pyaw ai, hkrap ai hte, i, she re le, dai zawn re ai, ndai masha hpan lahkawng a lam hpe madun taw hku rai nga. Rai gaw, Yawsep gaw shi hpe tsun ai da, "I see with my eye two people, one halfway," dai hku nna tsun ai shaloi gaw, Mari gaw, i, shi ma n chye ai, shi a kata gaw ndai masha hpan lahkawng wa, i, ndai hku na struggle byin taw ai, ngu nna, i, dai hku ngu tsun ai hku rai nga. I rai gaw, ya galu galang gaw grai wa n tsun sai, yaw, na he. Dan re na, ndai Bethlehem de sa na, i, Yuda mung Bethlehem de sa na, yuptung jahpan sa bang na matu sa ai hkrun lam kaw she, Mari gaw kan grai machyi wa i, dai majaw, dai de n lu du mat ai shaloi gaw, lungpu kaw ma shangai ra mat wa yaw. Lungpu kaw ma shangai ra mat re shaloi gaw, ndai, hpa baw ta, dai makau grup yin kaw na, i, ndai, wora, let te ngu ga lai, Hebre masha, i, ma shangai ya lu na zawn re, i, ndai zawn re hpe, wa tam ai hku rai nga, yaw, re shaloi gaw she, ndai Yesu shangai wa na aten kaw e du wa re shaloi gaw, i, ndai ma shangai wa na aten du law gaw, Yawsep gaw da shi lam hkawm let she e, ndai lamu ntsa de yu dat ai da. Shi gaw lam hkawm taw zawn gaw san timung, lam mung n hkawm ai hku rai nga shi wa i. Universe ngu ai sacha wa na mungkan wa she e, ndai stand still le i, yawng wa hkring taw hku rai nga. Lam hkawm ai ni mung i hkawm taw zawn e na han hku hkring mat ta. Yaw. U ni mung pyen taw kaw she ndai hku matut na i ndai shanhte na singkaw n lu a hpung sai la dai hku na sha hkring mat ta. Yaw. Rai sa, ing nga jang, ndai sun chye taw ni mung ning ra yawng gaw motionless byin mat wa hku nga, ndai Yesu shangai na ahkying ten hta, shingra tara gaw shi a madu mungkan ga de du na rai na, hkap tau ai, kabu ai, ndai zawn e laklai ai lam hpe ndai kaw mu lu ai hku rai nga i, universe gaw shi a madu du na re ai majaw shi gaw salute jaw taw ai zawn zawn re ai hku na mung ndai gaw ka da hku nga, ndai hka kashaw ai ni hkring mat ai zawn re ai ni i, ndai hka lu na matu ning di taw ai ni wa sha ning re kaw e, dai hku rai taw nga gaw raw hkring mat wa hku rai nga yaw. Dai zawn re ai ni wa he hkring mi dai hku byin mat wa hku rai nga. Rai hpang she, ndai, hpa baw ta, shi gaw ndai ma shangai ya na masha hpe mu rai gaw, i, dan gaw, ma ma shangai sai, i, ma ma shangai ngu re law gaw, ndai Salomi ngu ai numsha gaw, ndai ma shangai ya ai, i, Hebrew midwife let te hpe shi gaw hkrum ai sha, nang gara sa ma hpa ngu jang, oh, ngai, oh, lungpu kaw ai ma sa shangai ya re, i, nang chye i, numsha dai le, ma shangai ngut timung, shi na ndai i, vagina ngu ga le, ndai wa, hkawn sek she naw she re gaw, ngu di tsun dan ai hku rai nga. Dai ngu sha, Salomi wa n kam sai da e, i, ma shangai ngut di e, i, wora wa, mahkawn zawn naw re ngu, ngai gaw n kam ai, nye lata hte sha n manaw yu yang, ngai gaw n kam ai, ngu na shi gaw tsun ai hku rai nga. Dai gaw, nang daram n kam yang gaw, sa u, sa yu yu, ngu di she, bai tsun re na sha, kaja wa Salomi gaw lata hte manaw yu shaloi gaw, Mari gaw ma shangai da ngu tim shi gaw, hkawn sek sha naw rai taw hpe mu shaloi gaw, i, ngai gaw i, dai hku n sen ai, n kam ai, grai shut sai, ngu di she, i, shi hpe mara raw ya na matu, i, Karai Kasang gaw akyu hpyi ya, akyu hpyi re shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi hpe e, mara raw ya lam hpe e, dai kaw ma mu lu hku re, yaw, dai ngut ai hpang gaw, hpa baw ta ngu jang, Yawsep gaw, ndai Yuda mung de matut na sa wa, i, ndai Bethlehem de matut na sa hku rai ra nga. Nanhte matut na sa shaloi gaw, ndai Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni, i, na ahkang ganda bai lawm wa sai, dai kaw she. Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw, a, shangai wa ai Yuda hkawhkam gaw gara kaw ta, nga na she, ndai Herod kaw e sa sa nu law gaw, Herod gaw shi ma, i, tingnyang lu da nau n na shi shaloi gaw, shangai wa ai Yuda hkawhkam na lam bai tsun ai shaloi gaw, shi grai shock byin mat na she, e, nanhte atsawm sha mu hkra tam mu yaw, nanhte mu tam jang, ngai bai wa tsun re lu i, ngai ma shi hpe wa nawku na, nga di she wora ni hpe masawp na tsun dat ai i, dai lawm ai hku rai nga. Rai timung, hpang e gaw wora ni gaw n sa mat sai i, dai hku na n wa mat sai lai, kaga lam hku wa hku rai nga. Dai hpang e gaw, ndai Mari hpe gara hku lata la ai ngu ai ndai daw na jahtum gaw, hpa baw hte jahtum da ai i nga yang gaw, Herod the Great wa i, hkalup sara Yawhan hpe e tam ai hte shangut da ai hku rai nga, hpa majaw nga yang, hkalup sara Yawhan gaw Yesu a lam hpe e dai hku tsun ai shaloi gaw, shi gaw n kam madat ai i, n kam madat re majaw gaw she, hkalup sara Yawhan hpe hkan tam re loi gaw she, Elizabeth hte e ndai Zekaria gaw, Yawhan grau nga ai, shanhte n chye ai, ngu na tsun ai le i, yang gaw, Yawhan hpe shale na i, i shing rai jang, nanhte, hpa baw ta, nang mahtang sat kau hkrum na i, ngu na i, dai hku de loi gaw, shanhte ni gaw kasha gara kaw nga ai re ma i, n tsun dan ai, lu ma n lu tsun ai shaloi gaw, Herod the Great gaw, yaw, Yawhan a kawa hpe e sat kau ai hte e jahtum da ai hku rai nga i, dai majaw gaw, ndai Yaku ka ai, i, kabu gara laika ngu ai kaw na, Yaku ka ai kabu gara laika lahkawng nga ai kaw na, ndai Mari hpe hpa majaw lata la ai, Yesu gara hku shangai wa ai ngu ai ndai daw kaw na jahtum gaw, dai hte shangut da ai Herod the Great gaw, Yesu gaw Israela nta na hkawhkam tai wa na re ngu ai hpe e hkaw ai, hkalup sara Yawhan hpe tam ai. Anhte Chyum laika kaw chyawm gaw, hkalup sara Yawhan gaw, Yesu hpe Israela nta na hkawhkam tai wa na re ngu gaw n tsun ai le i, ndai kaw rai jang gaw, hkalup sara Yawhan hpe Herod the Great hkan sat hkawm mayu na reason gaw, hkalup sara Yawhan gaw, Yesu gaw Israela nta na king tai wa na re ngu hkaw ai a marang e, hkalup sara Yawhan hpe tam ai, n mu ai shaloi gaw, kawa hpe sat kau ya ai i, ndai hte jahtum ai hku re ai, ngu dai gaw. I, nambat langai na, Mari hpe hpa majaw, ndai numsha ni law law nga ai kaw na, shi hpe lata ai i ngu ai hpe yu ai shaloi gaw, shi gaw, i, ndai Karai Kasang kaw na lu ai, Karai Kasang kaw na lu ai kumhpa re ai, Karai Kasang jaw ai, i, numsha rai na she, kaji ai ten kaw na, sumsing lusha sha na kaba wa ai, Yerusalem nta htingnu kaw e shi kaba wa ai i, ndai zawn e Karai Kasang a masing hpe wa galaw na matu kaba wa ai num re ai majaw gaw, Hebre num ni law law nga ai hta na, Mari hpe Yesu a kanu tai na matu lata la ai re ngu ai hku na i, ndai ka da ai lam re ngu. Kai rai jang gaw ya, ndai Yesu kaji ai ten hta i hpa baw galaw ai i, hpa baw galaw taw nga ai i ngu ai hpe i, ndai infancy gospel i, infancy gospel. Naw kaji ai ten hta na, ma ten hta na i shi galaw ai, ndai hpe tsun dan na i. Rai gaw, Yesu gaw da ya asak 5 ning du wa ai shaloi gaw, da shi gaw ndai hka kaw e kasup jai taw nga da, hka hpe le i ning de mahkawng na la, hpu kasha, swimming pool zawn e nawng kasha hku na shi gaw, ndai hku ni ni na hka ni hpe gang la na, dai hku na, kasup taw hku rai nga, yaw. Dai hku na kasup rai na she, hka ni hpe, ya nang, ndai hku ni ni ding ding lui taw nga, ya nang de chyi mi bang dat, nang de chyi mi bang dat nga, shi ndai hka ni hpe mahkawng rai shaloi mung shi gaw, n-gup ga hte sha command jaw ai hku rai nga i, n-gup ga hte sha, command dai hku na order jaw na galaw gaw, rai nga shi gaw dai hka kata na hkumpup ni hte she shi gaw, da ndai, 12 sparrow le i, usa la 12 galaw ai da. Shi dai hku galaw ai shani gaw laban nhtoi re hku rai nga. Rai shaloi gaw she, kaga ma ni mung shi hte rau galaw kasup taw hku rai nga. Rai ting, Yesu chyu sha, dai hkumpup hte i usa la 12 galaw ai hku rai nga. Shaloi gaw da, ndai Yuda masha langai mi gaw shi malet nhprang lai wa law gaw, Yesu gaw he ndai laban nhtoi shani gaw kasup taw rai na she, dai zawn e usa la ni mung galaw taw hpe mu ai shaloi gaw she, shi kawa hpe sa tai taw hku rai nga, sa shi shawk dan ai le. Yu na kasha gaw laban nhtoi hta e kasup ma kasup taw ai, ngu tai hpang e she, ndai, i, ole n mai galaw ai nga timung, usa la mung galaw, dai hku kasup taw nga ai, ngu tsun ai da. I, ga hte e shi ndai usa ni hpe galaw taw nga ai. I, laban nhtoi hpe shi gaw n hkan ai, i, nang kaning re kawa ma, ngu na she kawa hpe i dai hku na, na kasha hpe atsawm n sharin ai hku na sa tsun ai da. Shaloi Yawsep gaw, ndai, du wa rai na she, hpa majaw laban nhtoi hta n galaw ging ai amu hpe nang galaw ta, ngu di she, i, kasha hpe tsun ai shaloi gaw she, Yesu gaw kawa hte rau hkan wa ra sai re majaw, shi galaw da ai usa la 12 hpe she ni, ngu na i, pyen mat mu, pyen mat mu, ngu na she, ndai hku sha tap hkawk tum e, sha clap hand galaw dat ai shaloi gaw, dai usa la ni gaw asak rawng mat na she, pyen mat wa ai, i, dai gaw sha, dai hpe mu ai ni yawng gaw, mau da, dai mabyin langai nga ai, ngu. Yaw, kalang mi na bai rai sa i nga jang gaw, da, laika ka sara Anania a kasha gaw, da, Yawsep, i, shi wa Yawsep na makau gaw tsap taw rai na she, Yesu i ndai galaw da ai hka lawng kasha hpe she, ndai namlap ngu ga le, i, tik kan hkyet la na she, dai hku di na sa kasup kau ya, ku na, dai hku di na sa kasup kau ya re, shi gaw, Yesu gaw kai kai pawt mayu sai da, i, kalang ta shi rung tu na pawt mayu na she, nang ram ram ta kaya ta kasup ai gaw, i, na hkum gaw kalang ta hkrun hkraw ma du ga, ngu na tsun ai hte wa, koi dai i, Anani, laika ka sara wa na kasha kalang ta, shi dai hku na ha hkrun hkraw ma dai hku rai nga re law gaw ha, wora ni gaw mau ai de sha, ga nang lu da gaw kaning san ai kasha ma, yu ya, ya du hkra na sa i nga jang gaw, hpa baw majaw ndai Yesu a kaji e ten na namik kumla ni hpe anhte Chyum laika gaw, n shalawm mat ai i ngu shaloi gaw, grau na hpa baw byin ai i ngu jang gaw, ndai Yesu gaw shi na hpa wa hpe i kaji e ten hta, shi na hpa wa hpe shi gaw, control nau n nga ai hku na shi jai lang na i ndai masha hpe, hkra machyi shangun ai daw ni mung grai nga ai hku rai nga i, ndai daw ni ma grai lawm ai hku rai nga, ndai hku byin ai hku rai nga. Dai jang she, kalang mi na bai rai sa i nga jang gaw da, Yesu dai hku lam hkawm taw law gaw sha, ma langai wa she shi hpe wa i da sang sang na, shi na ndai shingma gaw hku sa dawt dat ya, hku sa dawt dat ya, shu grai pawt mayu ma da, Yesu grai pawt mayu ma, i, re la, hpa baw tsun ai nga, nang gaw, nang du mayu ai shara de, n du sanu ga, ngu di she, tsun dat ai shaloi gaw she, kalang ta, ma dai wa she, galau, galau mat ai hku rai nga i, galau mat ai hku rai nga. Rai majaw gaw, mare masha ni gaw grai hkrit sai i, Yawsep hte Mari gaw ndai outland i, rai n kai rai, hpuk kawng akawng palawng i, ndai hpe she rem da sa mai ngu hku yu wa sai le, mare masha ni gaw i, dai majaw gaw ha, Yawsep hpe tsun ai da, nang le, na kasha hpe, masha hpe e, shaman ga tsun na matu sha sharin ya u. Ya gaw shi hpa tsun ai mahkra gaw hkrung wa taw nga ai. Dai majaw, nang kawa gaw shi hpe i, shi gara hku na shaman ya ra ngu, shaman ga ha tsun shangun u, dagam dala ga hkum tsun shangun, ngu na she i kawa wa hpe dai hku sa tsun ai hku rai nga. Rai gaw, kalang mi bai rai sa i nga jang gaw da, mare kaw e, laika sharin na matu mung i, grai yak ai hku rai nga, ndai mare kaw na, Rabai wa gaw she Yawsep hpe tsun ai da, na kasha gaw grai zet ai, dai majaw gaw, ya shi aten hte aten, Chyum laika ni mung sharin la na matu, ngai hpe, ngai kaw dat dat u, ngu tsun ai da. Shaloi gaw she, Yesu majawng de sa le i, shaloi gaw she, i, Aleph, Beth nga i, dai hku na, i, Aleph, Beth, Gimel nga i, ndai Hebrew ga ni sharin hpang ai le. Shaloi gaw she, Yesu gaw hpa baw tsun ai i nga sha, Aleph nga na i, nambat langai na Hebrew letter hpe sharin dat ai le gaw he. Dai Aleph na lachyum, hpa baw majaw ndai Aleph ngu ai Hebre laika gaw, dai zawn rai na byin taw ai re ngu hpe, sang lang shun ai hku rai nga, sara wa hpe. Dai gaw sara wa gaw bai n lu sang lang, rai ngu sha, nang gaw da, ndai nambat langai na, i, word a, hpa majaw ndai hku byin taw nga ai ngu ai na, lachyum hpe pyi naw, n lu sang lang dan ai rai jang, nambat lahkawng na, i, beta, Aleph, Beth, i, beta hte seng ai hpe mung, ngai nang hpe gara hku mai kam sana, ngu na she, sara hpe mung, i, shi gaw dai hku ngu tsun ai hku rai nga. The first letter na, i, ndai word a nature meaning hpe pyi n lu tsun dan ai wa, second letter na matu gaw, ngai nang hpe gara hku kam na, yu, nambat langai na letter gaw, ya ndai hku ni byin taw ai ngu ai ndai gaw, Karai Kasang gaw npawt nhpang re ai, hpa re ai, ngu hku na shi gaw bai sang lang dan wa na she, sara hpe e, yawng e hkungga ai mare na sara hpe she, i, shet shet galaw kau dat ai zawn re na she, wora wa gaw sinda dum mat wa i, kai, na kasha hte, n byin sai i, na hkrung chyalu, chye chyalu re she re ngu na she, i, gara hku tsun na ta, bai ap kaw le i, dai hku rai na she, sara ni hte mung n htuk, mare kaw na ni hte mung lama ma kasup hkat sa i nga jang mung, dai hku ni byin. Re hku rai nga yaw, kalang mi na gaw da, Zeno ngu ai wa hte shan lahkawng gaw, o, nta ntsa gaw, i, numgau gaw kasup taw hku rai nga. Numgau gaw kasup taw shaloi gaw she, ndai Zeno gaw da, kashawt galau na she, dai kaw na hkrat mat wa ai da. Hkrat mat wa shaloi gaw she, ntsa kaw gaw Yesu nga taw, hkrat mat wa gaw dai Zeno bai rai. Rai sa i nga jang she e, dai kaw na, Zeno, i, Zeno na kanu yan kawa ni gaw, Yesu kanawng jahkrat dat ai, na si mat sai i, dai hku la. Kaja wa na wora wa mung, hkrat ai hte shaw si taw nga sai. Yang gaw sha, Yesu kanawng jahkrat dat na si mat ai re majaw gaw, nang gaw anhte kasha hpe i sat kau ai re, nang kanawng ai re, ngu hku rai nga taw nga, gaw Yesu gaw ntsa kaw na pyen yu wa na she, si taw sai Zeno hpe she, Zeno, rawt u e, nang hpe ngai kanawng jahkrat ai re i, gara hku na nang ndai de du mat wa ngu, na na nang tsun u, ngu di she, si mat sai Zeno hpe wa she Yesu gaw dai hku order jaw dat ai shaloi gaw, Zeno gaw, n re, ngai wora gaw anghkawng rau nga taw gaw e, kashawt mat na ngai nang e hkrat mat ai re, ngu na, dai hku ma mahtai jaw, hkrung mung hkrung mat wa ai hku rai nga, dan e na hai mare ting gaw bai mau da yaw, bai mau hku rai nga. Mabyin langai hta bai rai jang gaw, asak 6 ning re shaloi gaw she, kanu gaw shi hpe hka sa ja shangun ai da. Hka sa ja shangun re shaloi gaw she, i, ndai hka yambu, ndai hka ga dibu ndai gaw ha, lam kaw e masha ni, i, ndai shi hpe shawa na majaw, ndai ga dibu dai gaw, ga mat wa, hku rai nga, ga mat wa, rai na she, ga dibu dai gaw hka ja sa wa na matu gaw n byin sai. Rai shi gaw gara hku galaw yu nga she, shi na ndai i labu sumpan le, shanhte na labu ngu gaw, nang, gai galu mu i, dai gaw she, hka hpring hkra rai na she, i hka mung n hkaw sha na he, dai shi sumpan labu gaw she hka hpring hkra rai na he, kanu ja shangun ai hka mi ja wa hku rai nga i, ga dibu n lawm timung. Yang gaw kalang mi gaw da, kawa hte, ndai, she kawn le i n-gawng sa hkai ai hku rai nga, dai ten hta gaw, kawa hte n-gawng, dai shaloi gaw asak 8 ning rai sai da, i, n-gawng sa hkai ai re gaw she, Yesu ma n-gawng langai sha hkai ai da. Rai timung, bai dan la ai shaloi gaw, i, dai shi hkai ai kaw na sha byin da 100 measure le, i, htam 100 bai dan la lu ai hku rai nga, i, shi jum ai hkra ni mahkra gaw, asak tai wa ai, kaji ten kaw na, i, asak tai wa ai lam hpe, ndai Infancy Gospel hta ka da. Kalang mi na kawa wa hai, ndai shi hpe lauban langai mi gaw yup ku galaw na matu htet da majaw, yup ku galaw wa she, shi wa hpun pyen daw gaw wa she, maga mi na hpe loi mi kadun daw gaw hku rai nga. Yesu gaw hai kawa, daw jam jau taw mu rai la hai. Wa dai na na dai wora maga na ma ndai maga na ma dai lahkawng yan, dai saboi ntsa gaw mara yu, ngu la gaw hai. Kawa gaw mara da sai da, dai hku mara da. I, re shaloi she, dai kadun ai hpe she Yesu gaw ning di loi gang dat ya hte she, wora hte maren rai mat wa hku rai nga i, dai hku rai na she, kawa hpe mung karum ai da, i, kawa hpe mung dai hku karum ai hku rai nga. Ya ndai gaw lai, gai law nga kaw na ngai lata na tsun mat wa ha rai sai yaw, kalang mi gaw shi kahpu Yaku hte James e shang hkawng gaw, hpun hta na matu sa mat wa ai da, Yawsep gaw shi kasha, i, dai Yaku hpe hpun hta na matu tsun ai gaw, Yesu mung manang tai let lawm ai hku rai nga. Shaloi gaw she, hpun hta hkawm ai shaloi gaw she, ndai kahpu Yaku hpe she, Viper le i, muipui kawa ai le, kawa rai na she, wora kalang ta si mat ai hku rai nga, yaw, shi na lata gaw she, ndai hku, sa kawa dat ai shaloi gaw, rai timung, yaw, Yesu gaw shi na lata hpe, dai hku la na she, dai lapu kawa da gaw she, shi gaw nsa kawut bang dat ya shaloi gaw, lapu na asik ni yawng pye mat na she, Yaku mung bai hkrung wa ai, nga i. Dai na nta makau na htingbu wa si, nta makau kaw na ni wa she, garu kaji nga yawn madai hkrap wa di she, shi mung ma rai nga, hpa baw byin ai kun nga sha she na she sa yu shaloi gaw she, masha si taw re shaloi gaw, e, ndai, dai la langai mi, nta htingbu na la wa si taw hpe mu ai shaloi gaw, e, yawng hkrap ngu hkrap ngu ai loi gaw, Yesu gaw shi hpe she, e, ndai ta ning jum jum na she, rawt u, yup, rawt u, e, ndai na bungli nang galaw nga, Yesu gaw kaji ten kaw na, anhte shinggyim masha ni a si mat wa ai ngu hpe Yesu gaw galoi ma yup pyaw taw hku sha shi shaga ai yaw, anhte na kabu gara laika mali kaw ma nanhte yu dat u. E, si ai ni hpe sharawt la shagu galoi mung Yesu shaga ga gaw, rawt u nga e, anhte si mat wa sai ngu ai gaw, Yesu na myi kaw anhte yup taw ai hku she, dai hku she yu rai lu ai. Ya ndai gaw mung shi gaw, rawt u, na bungli nang bai matut galaw nga na tsun ai e, dai na she, wora si wa gaw rawt wa shaloi gaw, e, shi hpe, e, ndai, hpa baw ta, dai si mat ai wa hpe bai sharawt la, hkrung mat wa la gaw, shi hpe 50 chyi mi jaw lu dat u, na ntsa ngai ndai hku galaw hpe nang dum u yaw, nga na, e, dai hku na tsun da ai hku rai nga yaw. E, dai hku rai rai na she, e, shi gaw ndai, Asak 12 ning du ai shaloi gaw, kawa hte Yerusalem nawku htingnu de e sa ai nga e, ndai mung ndai gaw lawm ai hku rai nga, yaw, ndai gaw lawm ai gaw grau na gaw, shi kawa hte seng ai nta, Yerusalem nawku htingnu gaw shi kawa hte seng ai nta re ai, dai majaw gaw, dai gaw shi nga nan nga ra ai, nga lam ni hpe tsun ai hte, ndai Infancy Gospel of Thomas, Thoma ga ai, Yesu a kaji shaloi na, ma ten hta na byin ai mau mwi gaw dai gaw ngut ai hku rai nga, dang gaw, shi ka ai gaw e, ndai Yerusalem shanhte ni, wora, Egutu kaw nga ai shaloi na ma i, kapyik kapawk rai na loi mi ka da ai gaw, ndai hku da. Egutu kaw e shanhte nga re shaloi gaw e, gaida jan a nta langai mi gaw shanhte gaw shap nga ai da. Laning mi ram re shaloi gaw she, Yesu gaw dai kaw nga ai, masum ning ram rai wa sai hku rai nga. Yaw, rai yang she, shi gaw ndai kasup taw ai ma ni hpe mu na, shi ma kasup taw ai da. Rai sa i nga jang gaw, shi gaw ndai nga jahkraw le i, nga jahkraw hpe she, nang basin gaw, anhte ta kashin hte basin gaw ai bang rai na she, hei, n sa sa u, n sa sa u, ngu na she, nga jahkraw hpe dai hku ngu na tsun ai hku rai nga. Taw wa she, nga jahkraw taw wa she, hkrung wa gaw, hkrung wa na she, hpa baw na tsun ai i nga she, nang na kata gaw rawng taw nga, jum ni hpe ari kau, ari kau, ngu na hai tsun ai shaloi gaw she, nga sane nga jahkraw taw wa she, hkrung wa hta sha nga na shi hkum kaw e kap taw i nga sane ni hpe ahpu ashun kaw hku nga. Rang she, dai hpe she, nta htingbu ni wa sa mu rai na she, dai gaida i nta madu gaida hpe sa tsun ai hku rai nga, re shaloi gaw she, nta madu jan gaida jan gaw, Mari hte Yawsep hpe she, shanhte nta shap ya na gau kaw da, nanhte na kasha gaw hpa baw da ngu ai nga, ndai auk lan le i, ngu ra le. Rai n kai re akawng she, masha she rai mawt ai, nga sane hpe du hkra jahkrung na me jum ahpu kau shangun ai, ngu ai ndai gaw, i yu yu masha sha gaw n re ai, ngu ai hku na, i, dai hku ni tsun ai hku rai nga, yaw. Dai majaw gaw, ndai zawn re kapyik kapawk ashe re, zawn re ni mung lawm ai, i, kaga gai naw nga, i, rai tim, ya pyi naw, hkying 9 chyen na matu manit 10 sha ra sai hku rai nga, ga ya ngai hpa baw bai tsun ra na ta ya. E, ndai, ya, dai gaw, Mari hpe lata la ai, Yesu gara hku shangai wa ai, e, Yesu a ma daw na gaw, e, ngai dai gaw, htum sai yaw, kai gaw naw nga she tim n tsun sai. Rai tim, ndai ma ten hta e, shi galaw ai namik kumla ni hpe nanhte yu dat yu, kaja ai lawm ai, n kaja ai mung lawm ai, e, anhte ding yang Yesu hpe woi mu taw ai church tradition gaw, Yesu gaw grai myit su ai, sumnung sumdi de i, dai hku sagu pawn taw ai, dai hku sha madun ai le. Rai timung, ndai infancy gospel na maumwi ni gaw, ma Yesu gaw kaji ai ten hta e shi kaw e nga ai garai power ndai ni hpe shi gaw balance n lu galaw ai, control n lu galaw taw. Rai timung, ndai kata kaw e anhte hpe madun taw hpa baw da nga, kaji ai ten kaw na rai timung, Yesu tsun dat ai, shaga dat ai lam mahkra gaw, asak hkrung wa ai. Si u nga yang si ai, hkrung u nga yang hkrung ai, shi hpa baw byin u nga sai nga yawng gaw, ndai hku hkrung wa byin wa ai lam ndai hpe mu ai ngu yaw. Rai sa i nga jang, ndai Yesu hpe ap kau ai ten na, ndai Pilat a lam hpe kachyi mi tsun dan na i, ndai Pilat kaw wa she hkinjawng ni, laika ka sara ni sumpum gaw sa na she, Yesu hpe n sat yang sat hkra i, Pilat order jaw na matu she, hpa baw sa tsun ai i nga, ndai wa gaw da, laban nhtoi hpe i, laban nhtoi hpe e, awu asin galaw ai, anhte na Yuda nawku htung na laban nhtoi hpe awu asin galaw wa re ai, ngu sa i nga jang, nat sara re ngu ai hku na sa taw i, ndai sorcerer ngu ai, ndai nat sara i, magician re ai, nat daju, Beelzebula na atsam hte galaw re majaw gaw, gara hku rai tim ndai wa hpe sat kau ra ai, ngu na tsun ai hku rai nga. Rai tim Pilat gaw, nanhte she dai hku nga timung, ngai yu yang gaw shi gaw, anhte a Greek nat hpaya garai langai hpa hpa she rai mawt dai. E, nanhte tsun ai hte sha n re, shi hpa baw galaw da shut ai ngu ai hpe, ya shi hpe mung ngai shaga yu ga, ngu na she, Yesu hpe she ma shaga jep na matu, shi na e ndai tingnyang de shaga ai hku rai nga. Dai hku shaga re shaloi gaw she, ngai ya ndai mabyin hpe gaw kadun ai hku sha tsun ai rai sai yaw, a majaw ngai kaga ma chyi mi tsun mayu majaw lai rang gaw. Ya Yesu gaw Pilat shaga ai i gawk de shang wa re shaloi gaw she, ndai shanhte Greek nat hpaya ni hpe shadun da ai i ndai tingnyang ngu ga dai i ndai dai ni wa she, Yesu shang wa hte wa she, yawng wa ndai hku baw gum ya hku rai nga yaw. Yawng wa ndai hku baw gum ya. Rai sa nga jang she, hpa baw ta, yawng gaw bai mau sai da, yawng gaw bai mau na she, Pilat gaw tsun ai da. Taw ya, anhte Greek nat hpya hpe nawku ai ni wa me, kaning rai na me, ya Yesu shang wa sa i nga jang, nanhte, i, dai gaw re, dai gaw tsap taw ni wa me, ndai hku byin wa i, ngu na, ndai Greek nat hpya hpe hpai da ni i, ndai nat hpara ni naw ai le. Nang wora ni gaw sha, anhte naw ai n re ai, ndai yuk htu ni shanhte dai hku bau dawng byin ai she re re ngu da. Nang Pilat gaw n kam ai da. Gai rai jang gaw Yesu nang kalang bai pru su. Ya ndai yuk htu ni, kaja wa dai hku galaw kun ngu na she, Yesu hpe bai shang wa shangun ai da. Kalang bai Yesu hpe shang wa shangun ai loi gaw, kaja wa nan ma i ndai hpaya yuk htu ni wa she, shanhte Yesu shang wa hte she, yawng wa i ndai nawku na ai gum dagup ai hpe mu nga. Pilat gaw Yesu hte seng ai hpe jeyang na, grau hkrit mat sai da e. E, grau hkrit mat sai da. Dai hku rai taw gaw she, shi madu jan gaw bai, e, bai shang wa na she, e, ndai wa hpe hpa hkum hkra mana ngai yup mang gai n tsawm ai, ndai wa gaw san seng chyoi pra ai, e, ndai nat hpya garai re ai, ngu na she, Pilat na madu jan gaw she shi hpe, dai hku ngu na ga sa jaw ai hku nga. Pilat gaw ya ya sha mu taw nga ai, nat hpara ni, shanhte a nat hpara ni, Yesu hpe nawku ai gaw mu ai hte, ya madu jan gaw ding nga hte na sha, Yesu hte seng na shi gaw manu mana myit ru masai da i. Maga mi de nang gaw ai hkinjawng kaba ni, Yerusalem na ndai nawku Htingnu na hkinjawng kaba ni rai jang gaw, Yesu hpe n jeyang yang, jeyang hkra, i, dai hku bai tsun a. Yu, ya ngai mu ai gaw, nanhte tsun ai hku n rai taw nga ai, ndai wa gaw san seng ai, i, ndai hpara langai hpa she re ngu tsun timung ya. Wora ni gaw gara hku bai accuse galaw i nga yu yaw, lam masum hte accuse galaw. Langai gaw, ndai Yesu gaw da, fornication, i, tara shang kawa n nga ai, n gyi kasha hku shangai wa re, kanu gaw, dai hku byak na shangai wa ai kasha she re. Lahkawng, ya, shi na shangai wa ai ten hta, Yerusalem kaw e ma law law gaw twi htawt tan yu sai hkaw ra ai re majaw, ndai wa a du sa wa ai lam gaw, i, shinggyim masha ni a matu kaja ai lam n nga ai. Shi hpe jahkrung da ai lam gaw, shinggyim masha ni a matu kaja na lam n nga ai, ngu da. Masum hta hpa baw ta ngu ai shaloi gaw, i, ndai wa gaw, mandan lakle ni hpe lang na e, anhte amyu masha ni hpe lam shadam ai wa re, Karai Kasang a tara hte mung n htan shai ai re majaw gaw, shi hpe sat na order jaw ra ai, ngu dai gaw she, shawa gaw, he, ndai Mari hte Yawsep na kasha she re, i, n gyi kasha, dai hku na le, ndai shawa num hku na lu da ai kasha n re nga, shawa gaw dai hku ni bai garu. Oh, Pilat gaw baw machyi i, gai galu ai yaw, ndai tsawmra galu ai i, ya nga, nga Pilat gaw baw gai machyi timung, jahtum hta gaw, anhte na Chyum laika gaw ma lawm ai i, shi nan dawdan la ai hku n re sha, shanhte lata na, Baraba hpe dat na i, Yesu hpe dat na i, ngu ai ndai kaw i, shi ma mara lawt hkra rai na, hpang jahtum, dai hku jeyang dawdan la ai kaw, shangut ai, ngu i, ndai Yesu hpe jep jen ai ten hta, shi hku na yu yang gaw, gara hku ma, ndai Yesu gaw mara n nga taw nga i, dai hpe. Ngu jang, shi gaw ndai Klaudia hpe shi laika ka ai i, oh, Yesu hte seng na byin mat wa ai lam ni hpe shi grai hkam sha ai, shaloi shi gara hku ka ai nga yang, e, hkungga ging ai i, ndai Kehta hkawhkam Klaudia e i, ya ngai, nang up hpang shangun ai nye a mungdaw hta e byin ai ndai lam ni hpe ngai tsun dan de ga i, Yuda mung kaw e ngai she re ai ten hta e, Hkritung kaw na myi n mu ai ni wa i, ndai Yuda la Yesu ngu ai hte hkrum ai a marang e myi mu mat ai. N san seng ai manggang kap ai ni gaw, ndai Yesu hte hkrum ai ni yawng gaw, manggang kaw na mai mat wa i, paralyze byin ai ni, nat jung hkrum ai ni mahkra gaw i, shi hte hkrum ai mahkra gaw, grau mai kaja ai shinggyim masha bai tai lu mat ai, gyit hkang da kaw na. Ngu jang she e, anhte gaw shi hpe sat kau sai re, rai timung, ndai wa gaw si ai kaw na bai hkrung rawt wa, ndai wa gaw kaning san ai masha rai na ma, Kehta hkawhkam e, nang mung myit yu. Nbung ni hpe mung shi order jaw lu ai, i, laru ni hpe shi shazim lu ai, hka ntsa lam hkawm lu ai, i, mauhpa namik kumla ni law law hpe galaw ai wa. Yerusalem nawku Htingnu kaw na hkinjawng ni gaw shi hpe manawn rai na e, jahtum hta e, i, shi hpe dai hku jen sat kau ai rai ma ai. Dai gaw ngai mung shi hpe shalawt na matu lam gade tam ai rai timung, jahtum e, i, gara hku ma lam n mu mat na, shanhte hpe lata la kau shangun ai gaw, shangut kau ai re, rai timung, ndai wa gaw si ai kaw na bai hkrung rawt mat. Si ai kaw na hkrung rawt ai hpe Yuda ningbaw ni gaw chye ai hpang e, nye a hpyen ma ni hpe shanhte lat htu ai, gumhpraw jaw na lat htu na she, Yesu a moi mang hpe e, shi na sape ni gaw shana kaw na lagu mat ai re nga na, dai hku tsun shangun ai, nang myit yu u, Kehta hkawhkam e, anhte Roman sin langa ni jahkrat da ai ndai lup kaw na i, lagu la lu na ngu ai, n mai byin ai hpe, mai byin ai hku na masu shangun ai i, shi Yesu hpe manawn ai a majaw, ndai hkinjawng ni gaw dai hku rai na, anhte a ndai hpyen ma ni hpe du hkra, shanhte ni gaw lat htu ai re. Rai timung, anhte a hpyen ma ni gaw gumhpraw gaw la gaw la ai, rai timung, la ma ai da, rai timung, la timung, shanhte ni gaw shanhte mu ai lam ni hpe sakse n lu hkam, n hkam ai, n lu nga ai hte, shanhte gaw lat htu hkrum ai ni re lam, Yesu gaw hkrung rawt mat ai re lam hpe, dai hku na bai tsun kajai ma ai. Ndai lam ni mahkra gaw, nye nang ngai up hkang ang ai nye a ginwang hta e, hpa baw ni byin taw nga ai, ngu ai hpe, nang Kehta hkawhkam wa chye lu na matu i, ngai ka dat ai re, ngu na i, dai hku na tsun ai le i, ngu jang shi Tiberi hpe ka dat ai laika gaw, Yesu hpe shi gaw ndai Hachuli hku mu ai lam hku na ka dat ai i, dai rai sai. Yaw. Aten du sai majaw wa i, gai galu galang n mai tsun mat sai le, ngai wora Revelations of the Wise Men hpe gaw, chyi mi gaw tsun mayu ai re wa, rai timung, aten lu masai, 9 nai, 9 jan masai la. Gara hku di na, dai hpe naw madat na i, shing gara. Madat na e law, shama kaba e. Gara hku gaw. 10 du hkra n re. 10,000 du hkra gaw re, rai timung, nayi chyen mi hpe gaw, ndai, wora, pawngpan na le i ga san ni san mayu na matu ngam da ai rai nga. Dai majaw gaw, lama nanhte chyi mi naw madat na yang, ngai ndai, ya anhte Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni ngu gaw, ndai Apocrypha gaw kadai ni re nga hpe tsun da hpe, kadun ai hku tsun dan na le yaw. Kaya ndai Sinpraw mung kaw na hpaji rawng ai ni gaw kadai ni re i, ngu ai shaloi da. Nod ngu ai, ndai shara, dai lamu ga kaw nga ai, mare mying shara mying gaw Shia, Shia ngu ai shara kaw nga ai, Adam a aru arat kaw na re ai da. Yaw. Sinpraw mung kaw na hpaji rawng ai, anhte Chyum laika gaw Yesu hpe sa jahkrum ai, ngu ai, ndai ni a lam gaw, ndai Apocrypha kaw gaw, shanhte gaw Adam a aru arat kaw na, grau na gaw, ndai Shet a lakung kaw na re na she, Shia ngu ai, ndai shara kaw nga ai ni re da. Ndai gaw, grai galu ai, yaw, chapter gade du hkra, daw kaba gade du hkra nga ai i nga yang, ndai daw kaba 32 du hkra nga, daw kaba 32 du hkra nga ai, grai galu ai, dai hpe chapter shagu na hpe ngai kadun ai hku sha ngai tsun dan sa na i. Daw kaba 1 hta gaw, ndai Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni a, shanhte gaw simsa la akyu hpyi taw ai lam ni, shanhte a Karai Kasang hpe, Yuda mung kaw n nga i, ndai jasam shara kaw e, mungdan shara kaw mi nga taw rai timung, Karai Kasang hpe nawku ai, shanhte a kaji kawa ni htet da ai myihtoi ga hpe, shanhte ni sumru taw ai lam ni, ndai ni hpe tsun ai. Yaw, dan gaw, ndai hpaji rawng ai ngu ai ndai ni gaw, daw kaba 2 hta wa hpa bai tsun ai i nga, shanhte ni gaw Adam a aru arat kaw na re ai da, Adam a aru arat ngu jang he, grau na gaw Shet a lakung kaw na rai na she, dai hpaji rawng ai ngu i, ya, dai ni na generation gaw du wa ai hku rai nga. Dai jang gaw, daw kaba 3 hta gaw hpa baw ta ngu yang, ndai Adam Shet a lakung ni gaw, hpa baw hpe ban hte ban shanhte hkai hkrat wa ta nga jang, Sinpraw mung hta i, ndai shagan kaba dan leng na, Yesu shangai wa na re ngu ai ndai myihtoi ga hpe ban hte ban shagan kaba dan leng wa na re ngu ai ndai myihtoi ga hpe kawa Adam kaw na na da ai, Shet kaw na bai na na she ban hte ban shanhte ni gaw, dai myihtoi ga hpe ginlen na she, dai myihtoi ga gade a ban kaw wa mai byin wa na kun ngu na shanhte gaw galoi mung ala dingda nga ai ni re ai da. Rai na she e, ndai shanhte e ndai Shet a laika buk, dai myihtoi laika buk hpe gaw, da, gara kaw bang da ai i nga jang, da, lungpu kaw bang da ai, da, lungpu kaw bang na she, dai lungpu e, ndai Mountains of Victories nga i, Mountains of Victories ngu ai dai lungpu kata kaw bang da rai na she, shanhte ni gaw dai bum de sa, dai lungpu kaw sa rai na she, shaning shagu shanhte hkum jasan jaseng, shachyoi shapra rai na she e, ndai shaning shagu na shata shagu dai kaw sa rai na she, shachyoi shapra, shanhte hkum jasan jaseng, shachyoi shapra rai na she, Adam kaw na lu wa ai shagan kaba praw pru na myihtoi ga, shet hku na matut na shanhte hpe tsun ai, ndai bum ntsa gaw shagan kaba praw pru na ngu ai, ndai myihtoi ga dik tup wa ai shaloi hkap la lu ai masha ni tai hkra, shanhte hkum jasan jaseng let galoi na ban hta wa byin wa na kun nga na la ai, jasan jaseng ai lam hpe daw kaba 5 kaw tsun ai. Re shaloi gaw, hpa baw rai ta ngu ai shaloi gaw, daw kaba 6 kaw na 10 rai sa i nga jang gaw, dai gaw hpa baw shang wa ta nga yang gaw, Adam gaw, shi hpa baw majaw namsi sha hkrup mat wa ai lam hpe bai, dai shagan hte n seng ai, dai Adam na ndai galu galang re ga, dai gaw bai shang wa, dai gaw ngai n tsun se ya. Ndai gaw shi tsun ai gaw she, Karai Kasang wa da, lapu hpe ari jaw ai wa, tsawmra sawng ai da, shi ntsa ari jaw ai chyawm gaw, hkyam sa na she, lapu hpe jaw ai hte madu jan hpe jaw ai ari gaw, tsawmra kaba lam hpe tsun ai, madu jan mung dai ma shangai machyi ma na she, lapu rai sa i nga jang mung da, hpa baw shi sum mat ra tang, lam hkawm na lagaw n nga mat ai da ngu jang, ga shaga n chye mat wa ai da. Dai majaw gaw, ya dai ni nanhte anhte ndai Sunday school kaw na sara ma ni i, ma ni hpe e, Ewa kaw sa gunglau ai lapu gaw, hpun ntsa kaw e, dai hku hkrawn na i, dai hku la, taw taw na le, ndai hku kan hte e hkawm na ga sa shaga ai, dai hku galaw ai gaw, nanhte n jaw ai Karai masa image jaw ai re yaw. Hpa majaw nga yang, dai zawn re ai, ndai hkum gumrawt mat ai, kan hte hkawm mat ai body gaw, Karai Kasang shi hpe dagam kau ai hpang na body she rai le, lapu na body. Ya, shawng ai rai jang gaw, ndai lapu gaw, hpan da ai kaw na gaw laklai na hpaji rawng dik ai wa re nga tsun ai i, re shaloi gaw, lapu ndai gaw lam hkawm chye, shing rai jang, ga mung chye shaga baw rai taw, ya ndai Apocrypha kaw gaw, dai hpe galang bai myit dum shangun ai hku rai nga. Karai Kasang shi hpe dagam dala kaw kaw na, lapu ndai gaw ga mung n lu shaga mat ai da, ngu jang, lam hkawm lu ai lagaw mung ma mat ai da. Yaw. Dai majaw anhte ma ni hpe e, ndai hpan da ai lam, lapu hte ma, ndai Ewa hte shaga hkat ai i, ndai mabyin hpe e, tsun dan ai shaloi na, nang ngai soi ai sumla ndai ni gaw, Chyum laika atsawm hti na soi ga, ngu yaw, ndai gaw, ndai hku na hpun kaw gumrawt mat ai zawn re ai body gaw, dagam ngut ai hpang na she re ai, ngu, Ewa kaw na sa shaga ten hta gaw, dai body n re ai, ngu yaw, dai hpe, ya ndai gaw mung dai hpe tsun taw nga. Dagam ngut ai hpang, ari jaw kau ngut ai hpang e, lapu gaw ga n lu shaga mat ai da, lagaw mung shamat kau ai da. Daw kaba 11 hta gaw hpa baw rai ta ngu ai shaloi gaw da, dai Mountains of Victory bum kaw she, yaw, shagan kaba dan pru sai, dai ten hta hkrung ai hpaji rawng ai, ndai shet a lakung ni kaw e, shagan kaba dan pru sai da. Dai ndai shagan kaba wa she, Mountain of Victories ngu ai ndai kata, dai ntsa kaw she, wa hkrat rai na she n re, ndai shagan wa she, shanhte shet a aru arat ni shata shagu sa na e, kashin kamun hkam la, jasan jaseng hkam la taw ai, dai kata kaw she, shagan kasha dai wa, shagan dai wa she, shang wa na she, gangwi ngwi wa masha hkumhkrang graw na shanhte kaw du ai da, du na she, hpa baw tsun a ta nga yang, simsa ngwipyaw nga myit ga, e. Shi gaw hpa baw lam hpe tsun ai nga, aw, nji nwa ni nanhte hpe ban hte ban tsun hkrat wa ai myihtoi ga, ya dai ni dik tup wa sai re lam tsun ai re. Bethlehem kaw e, ndai shagan kaba, e, ndai Yesu ngu ai ndai shangai sai. Dai majaw, dai de sa na nanhte lu nawku na matu, sa jahkrum lu na matu, shi gaw shiga wa jaw ai re lam hpe tsun ai hku. Dai she, ya ndai shagan kaba gaw dai lungpu kata de, e, shang na she, ndai shagan gaw masha hkum rai na shanhte hpe shaga rai timung she, shanhte wa langai hte langai wa dai masha hkumhkrang dagraw ai shagan dai hpe mu mada wa n bung ai da, yaw. Yaw, nkau mi rai sa i nga jang gaw, dai shagan kasha masha hkum dagraw hpe wa, ma zawn, ma hku na shanhte hpe shaga taw hku mu ai da. Nkau mi bai rai sa i nga jang gaw, nhtoi gintawng hku shaga taw hku bai mu da. Nkau rai sa i nga jang gaw, ramma hku na shaga taw mu da. Nkau rai sa i nga jang gaw, i, grai san seng tsawm ai masha hku na mu da. Nkau rai gaw, grai n tsawm ai hku mu, nkau rai gaw, hkrap taw ai myi man hku mu na wa she. I, ndai shet a aru arat ni ya, Nga, ndai shagan kaba dandawng na matu i kashin kamun hkrik sa hkam hkam la re ai, ndai sa la taw ai, lungpu kaw e sa shadan shadawng dan ai shagan masha hkumhkrang dagraw ai shagan hkumhkrang hpe she, yu ai wa langai hte langai kaw e madun dan ai shagan i masha hkumhkrang dagraw ai shagan a nsam wa pyi n bung ai hku rai nga e, i, mu la ai n bung ai, dai langai hta n rai taw i, dan re ni hpe madun dan ai hku rai na she, gara kaw rai na re, ma ndai shangai na hpe, ndai ngai, ndai shagan gaw, nanhte hpe lam woi mat wa na re, dai na gaw hkan na hku tsun ai hku rai nga. Yaw. Dai hpang she, daw kaba 15 kaw rai jang gaw, Karai Kasang gaw, ndai shagan kaba dan yan, shanhte hpe shaga ngut ai hpang e, Karai Kasang gaw shanhte hpe bai shaga ai lam, 16 kaw rai jang gaw, shanhte gaw nang Yerusalem de, i, ndai Yesu hpe sa tam na matu, shagan kaba lam woi hte shanhte ni sa wa ai, dai hkrun lam rai sai, 17 kaw gaw shanhte Yerusalem de du ai, Betlehem kaw du rai na, i, Yesu hpe mu ai, ndai ni rai sai law, galu, grai naw galu ai, i, n tsun sai, rai, nanhte ni ga san sa na matu ngai manit 10, 15 ram sha gaw ngam da mayu ai, ngu ai majaw gaw, ndai Sinpraw mung na hpaji rawng ai, ngu ai, ndai Apocrypha kaw gaw kadai ni rai ta, ngu shaloi gaw, Adam kaw na lu wa ai myihtoi ga hpe matut manoi hkringhtawng dagraw ai gaw, Shet a aru arat ni re ai. Dai Shet a aru arat ni gaw, dai myihtoi ga hpe e, Mountains of Victories ngu ai lungpu kata kaw, shanhte laika buk dai hpe tawn nna, galoi mung dai kaw e sa na shagan kaba hpe sa la ai, galoi na ban na, hpaji rawng ai Shet a aru arat ni kaw wa paw pru na kun nga na shanhte gaw, tinang hkum tinang jasan shazeng jasoi shapra let e dai kaw sa la ai. Rai na she, hpang jahtum gaw, ya hkrung taw nga ai ni a ban kaw e dan pru ai, rai na e, ndai shagan gaw, shanhte hpe Yerusalem de woi sa wa, rai na e, anhte Chyum laika kaw e mu ai, ndai ni matut na byin ai, dai kaw grau jat lawm ai ni ma gaw nga ai, ngu. Anhte grai gaw naw madat mayu na re, i, rai timung, anhte M.Div ngut da sai ni mung, MTh, Biblical ni la rai di, grau sung ai dam ai panglai, nawng na nga ni hpe mung anhte lu sha hkra, anhte ni hkaja ga, ngu la, anhte hpung woi ni mung, ya, dai ni na ban hta gaw, ndai machye machyang ni gaw, n chye jang, n byin sai, dai rai majaw gaw, mai byin ai daram sha gaw, anhte hkaja ga, aten gaw, ndai kaw ngut sai hku re, ngu, dai majaw gaw, ga san san ra ai ni nga jang ma, ya san ya marit. Yesu Hkristu gaw naw kaji aten ai, shi gaw taman i shinggyim masha hku na kaba wa ai. Kawa hpe karum let, kanu yan kawa hpe karum let kaba wa ai. Shi hkye hkrang la na matu, ndai kumla ni madun wa gaw, hkalup sara Yawhan a hkalup hkam la ai hpang e, Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat ai kaw na shi gaw woi pa wa lu wa ai. Dai kaw na shi sasana galaw hpang ai ngu hte na ni, anhte hku na taman lu pring hku nga jang gaw, grai asin pyi ai le. Ya naw kaji ai kaw na nan woi pa wa lu na shi grai shut kau ai nga ai. Dai re rai jang gaw, anhte grai bai na shut wa san san la na le sha ma. Dai re gaw ya hpang e ni n tsun yang ni mai na kun ngu le. Anhte Sunday school hkan na, naw kaji hkan na kaba wa du hkra, dai ram asin pyi taw nga. Ya Yesu naw kaji ten ai mung, dai woi pa wa a majaw, grai shut kau ai ni nga wa jang, anhte a myit hta mung ya amyu mi bai nga wa na. Anhte dum ra na hta e, Yesu gaw Chyoi pra ai Wenyi n-gun atsam lu wa ai ngu gaw hkalup hkam la ai hpang kaw na sha n re ai. Yaw, dai hpe dum ra. Hkritung kaw na shangai wa ai kaw na nan, Chyoi pra ai Wenyi hte, Chyoi pra ai Wenyi a majaw shangai wa ai re hpe anhte dum ra ai ngu ga lai. Yaw. Ndai hkalup hkam la ai kaw she Chyoi pra ai Wenyi dai hku na shang wa dai hku n re ai. Yesu gaw Karai Kasang a kasha re ai majaw, Chyoi pra ai Wenyi hte shangai wa ai wa re. Chyoi pra ai Wenyi shi kaw du nna she Karai Kasang a kasha tai mat ai n re ai. Dai lahkawng, yaw, bung bung nga ting, lachyum manu mana sha e yaw, dai hpe gaw chye ginhka ra ai, ngu ga lai e. Ya, dan re ai lam ni a majaw, Yesu gaw kaji ten kaw na shi kaw e power nga ai. Rai timung, dai hpe e, gara hku tsun na ta, shinggyim uhpawng a matu e, grai kaja ai hku na galaw daw ni nga ai, n kaja ai hku na galaw daw ni nga ai majaw mung, dai ni nang ngai lang ai Chyum laika kaw e lawm na matu e, shi gaw ndai pyuk mat ai lam mung rai na re. Yaw, rai timung, anhte dum ra na hta gaw, ndai maumwi, ndai Yesu a kaji ten na maumwi zawn ai ni gaw, shawng daw de na, AD 100, 200, 300, 400 ten du hkra na, Hkristan hpung masha ni gaw, Yesu a kaji ten na lam ni hpe mung kabu gara hti hkaja let Hkristan tai lai wa ai ni re ai, ngu hpe gaw anhte ni kam ding n kam ding hkap la ra, dai gaw history tai mat sai majaw le i. Ya, dai ni n lawm mat ai hku na anhte hti mat wa ai ngu gaw, ndai AD 400 hpang na i jep jen ai, ya, hpang na bat gaw dai gara hku jep jen ai, hpa gara hku criteria ni hpe lata ai ngu dai ni lawm wa na rai nga, dai gaw n lawm mat ai rai. Anhte gaw, ya, ndai hpang daw de na ndai jep jen ai gaw, awng mat ai, sanpoi awng sai laika buk ni hpe sha anhte lu hti mat ai re ai majaw gaw, anhte gaw ya na ndai ni hpe n hti hkaja mat sai le i, rai timung, shawng daw na Hkristan hpung masha ni gaw dai ni hpe mung Chyum laika ngu hku na, kabu gara hti hkaja let Yesu a ma ten na galaw ai lam ni hpe mung shanhte ni hkaja ai ni rai ma ai, ngu ai ndai hpe gaw anhte chye na ra ai, ngu le i. Rai timung, mi tsun ai gaw e, Yesu gaw Karai Kasang a kasha re ai majaw, chyoi pra ai Wenyi hte shangai wa ai re ai. Karai Kasang a kasha tai na matu, i hkalup hkam la ai shani kaw na she Karai Kasang a kasha tai mat wa ai n re ai, ngu dai hpe gaw asan sha chye na ginhka ra ai, ngu na. Sama, wora le, Yesu myi sha bungli galaw hpang ai shaloi gaw, the pouring spirit du wa i, ngu jang mi na shi Karai Wenyi hte rai gaw, dwelling spirit rai na hku rai nga. Rai gaw, Karai Yesu wa magam bungli gun hpai taw shaloi, ndai gun hpai na shaloi kalang ta ngu na i, hpang wa shaloi gaw pouring spirit ra rai yang, dai ni anhte a KBC ni hpa majaw, dwelling spirit hpe gaw hkap la na, pouring spirit hpe gaw hpa majaw n hkap la mat ai rai kun i? Hka, sara nang san ai ndai gaw, ngai na lak jet hte chyawm gaw, a ding taw gaw n seng ai yaw, rai timung, KBC ni gaw ndai pouring spirit hpe n hkap la ai hku na chyawm gaw, ngai mung gaw n na ga gaw rai sa. Rai timung, gara hku tsun na ta, ndai hku re ai sara, anhte nawku hpung langai kaw e, shi gaw ndai The Doctrine of Church ngu kata gaw, hpan masum lawm ra, hpan masum hpe maren mara jai ra. Langai gaw The Doctrine of the Father, God the Father, shi na ahkan kanda. Lahkawng hta gaw Jesus the Son, masum hta gaw Holy Spirit. Rai sa i nga jang, nang nawku hpung shagu hpe yu, ndai hte masum na ahkan kanda hpe maren mara ndai lu woi taw ai, lu jai sha woi taw ai, nawku hpung gara ma n nga ai, Catholic ma n nga ai, Anglican mung n nga ai, anhte KBC mung n nga ai, hpa gara nawku hpung ma n nga ai. Gara daw hpe grau ata pe na woi i ngu, dai daw, dai ni sha nga ai. Ga shaw anhte KBC zawn re ni rai sa i nga jang gaw, ndai God the Father, Jesus the Son na ahkan kanda zawn hpe gaw, grai gaw tsun ai gaw rai sa, ya sara nang tsun ai hte maren, Holy Spirit na ahkan kanda hpe gaw, grai shangun sha ai lam, grai jai na, grai dan leng ai hku na, Holy Spirit rit taw ai hku na jahta ai zawn e gaw, n nga ai, rai timung, Chyoi pra ai Wenyi, Yesu kaw na du ai, the pouring spirit hpe n hkap la na, i n galaw ai ngu ai gaw, sep kawp dai hku gaw n mai, hpa baw majaw nga sa nga. Dai ni ndai ram kaba ai KBC ngu ai ndai byin wa ai gaw, masum ning masum tsa sasana ngu ai, ndai ashe re ten hta e, Yesu kaw na lu la ai Chyoi pra ai Wenyi hte bungli n galaw ai rai sa i nga jang, ndai ram kaba ai nawku hpung gaw n lu de wa ai hku rai nga. Dai majaw gaw, nkau nawku hpung ni rai sa i nga jang gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe sha uza jaw mat wa na she, the role of the Father, ndai the role of the Son Jesus na ahkan kanda hpe gaw, pyi n jahta ai hku rai mat wa i, dai majaw gaw, gara nawku hpung mung hkum tsup ai ngu gaw n nga ai, ngu sha i rai ting, shi hte shi gara daw hpe grau uza jaw na, gara daw hpe rai jang gaw, shalawm gaw shalawm taw ting grai wa hai e ngu ga le, shalawm gaw shalawm na gaw galaw taw ai rai kun ngu ai, dai daw hpe e shada da yu ya chye ya na, hkap la hkat ai, dai hku chye na hkat ra ai hku rai nga i, gara ma hkum tsup ai gaw n nga yaw sara ga sha, Pentecost movement zawn e ni rai jang gaw, Karai Kasang a lam, Yesu Hkristu a lam, shinggyim Yesu, four gospel gaw Yesu a lam hpe shachyen ya rai nga, Chyum laika gaw Yesu a lam hpe shachyen ya rai, ga shaka ningnan gaw rai timung, Yesu a lam hpe gaw n kajai na, Chyoi pra ai Wenyi i, dai hku na, dai hku, Chyoi pra ai Wenyi lu sai i, dai zawn sha le, dai, ndai Trinitarian ngu ai kata na, dai hpang sum na hpe sha uza jaw mat wa. Shanhte n shut dai, rai timung hkum tsup hkra ma n re ai, dai hpe tsun ai ga le. Ngai chye na wa ai academic ngu ai gaw, ndai academic madang grau tsaw magang, Yesu hpe grau chye magang, ndai Karai Kasang hpe chye ai hpe ngai grau mu wa ai. Karai Kasang hpe chye ai grau mu wa na e, ndai mungkan ga ntsa hta e, ngai hpa baw galaw ra ai ngu lit hpe ma ngai grau mu wa e, dai re ai majaw gaw, academic tsaw magang garai shamat ai ngu ndai gaw, biblical ahkan n nga ai ni na manghkang she re ai sha, yaw, Chyum masa hpe atsawm sha e dang sa i nga jang gaw, gara kaw nga ai re pyi n chye, Eden sun chyu gaw n woi tam ai, i, anhte Karai Kasang hte ya law law se hkrum taw nga mungkan hpe mung better world, better place dai let, chyoi pra ai wenyi a atsam hte anhte gara hku shamu shamawt ra ai, i,